الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا سبل السلام وأفهمنا بشريعة النبي الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن ذلك من الشاهدين والذاكرين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin wal hadirat, ummi, ayah, aduen adoe nyang mulia. Segenap lapisan syukur saban sari hana pri geutanyoe peusampoe keu hadirat Po teu Allah Azza wa Jalla, di mana bak malam nyang amat mulia nyoe, Allah mantong neubri keuseumpatan udeb keu geutanyoe dumna di teungoh-teungoh syedara-syedara geutanyoe nyang ka maté, di teungoh-teungoh syedara-syedara geutanyoe nyang ka hana lé, di teungoh-teungoh sahabat-sahabat geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Tapi bak malam nyoe, alhamdulillah, geutanyoe mantong udeb. Dan udeb geutanyoe di donya nyoe hana treb. Neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "In labistum illa qalila." Gata mandum hanya udeb di donya qalila, siat sagai. Padum treb teungku qalila? Neupeugah lé Allah lam ayat nyang laén, "Wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Siuroe akhirat bandengan 1000 thon donya. Siuroe idéh uroe akhirat, nyan bandengan 1000 thon donya. Seudangkan neupeugah lé Allah, geutanyoe udeb i donya hana treb, qalila, siat sagai. Éh na siat Teungku, deungoe data. Menurut data statistik, ya, bahwa angka harapan udeb ureuëng Aceh, khususnya ureuëng inong, 73 thon. Angka harapan udeb ureuëng agam inoe di Aceh, 69 thon. Artinya, meunyoe takalon bak data, angka harapan udeb ureuëng inong leubeh panyang daripada ureuëng agam. Nyan pih di antara Teungku menunjukkan bahwa ureuëng inong leubeh mandiri daripada ureuëng agam. Toh bukti? 90% ureuëng inong nyang ka maté suami hana geumeukawen laén. Nyan tanda ureuëng inong mandiri. Tapi 90% ureuëng agam nyang ka maté peurumoh geumeukawen lom. Bahkan galom maté mantong ka geujak mita laén lom. Rupanya, watée takalon rata-rata angka harapan udeb ureuëng Aceh, 70 thon sagai udeb di donya. Nyan geupeugah teuk lé Nabi, geukheun lé Nabi, "Umu umat lôn baina sittina wa sab'in," antara 60 sampai 70. Umu Nabi nyan ceureumen daripada umu umat. Umu Nabi nyan meurupakan simbol daripada umu umat. Umu Nabi Allah Adam alaihissalam na sekitar 1000 thon, berarti ureuëng-ureuëng nyang udeb bak masa Nabi Adam, umu sekitar nyan cit. Nabi Allah Nuh alaihissalam umu sekitar 1000 thon, geudakwah 950 thon. Ureuëng-ureuëng nyang udeb bak masa nyan kira-kira umu sekitar nyan cit. Rupa jih óh takalon para nabi, rata-rata umu para nabi di ateueh 100 thon, nyan menunjukkan umu umat rata-rata di ateueh 100 thon. Tapi umu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 63 thon. Artinya, rata-rata umu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 thon ni. Meunyoe seandai jih malam nyoe umu droeneuh ka 60 thon, 3 thon teuk. Meunyoe malam nyoe umu ka 62 thon, sigoe mulod teuk. Meunyoe malam nyoe ka 62 thon 11 buleuen Februari, sibuleuen teuk. Meunyoe malam nyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, bék neuwoe dayah, neuinoe malam nyoe. Singoh ka maté, nyang keudit nan sagai umu tanyoe. Meunyoe seandai jih umu geutanyoe di donya na sekitar 63 thon, sedangkan neupeugah lé Allah siuroe akhirat 1000 thon donya, meunyoe na umu tanyoe inoe di donya sekitar 63 thon, kira-kira padum treb lam pandangan akhirat? Padum treb? Thon na ba kalkulator. Hana treb. Meunyoe seandai jih takali teungku 1000 thon udeb di donya, nyan meunyoe akhirat geukira lé Allah barô siuroe. Mai tanyoe pih udeb hana troh 1000 thon pih. Takheun laju 63 thon. Man meunyoe 63 thon udeb di donya, padum treb lam pandangan akhirat? Ijaweueb lé Zaskia Gotik, 1 jam saja. Rupa jih sijeuem sagai. Man sijeuem sagai udeb di donya nyoe, nyan kheueh gara-gara sijeuem nyan na ureuëng kaya. Ngon sijeuem nyan na ureuëng gasien. Ngon sijeuem nyan na soe syeuruga. Ngon sijeuem nyan na soe nuraka. Ngon sijeuem nyan jeuet keu umat Nabi. Ngon sijeuem nyan jeuet keu Abu Lahab. Ngon sijeuem nyan jeuet keu Abu Jahal, ngon sijeuem nyan jeuet keu Abu Janda. Rupa jih gara-gara sijeuem nyan. Na ureuëng tamong syeuruga gara-gara sijeuem nyan, na ureuëng tamong nuraka gara sijeuem nyan. Nyan sijeuem lam pandangan akhirat, 63 thon inoe donya. Nyan gohlom takoh. Pane mungken tanyoe udeb 63 thon sadar teumandum. Koh akil baligh 15 thon, tinggai padum mi? Kira aju ulée beucepat bacut. 63 thon umu koh. Ada kalanya takheun 10 thon, atau ada kalanya 15 thon takaran maksimal sidroe-droe ureuëng balek. Meunyoe 15 thon takoh ipat 63 thon, man kon sekitar 45 thon tu. Nyan gohlom takoh lom, peue takoh éh. Kareuna ureuëng éh ureuëng hana sadar cit, geuanggab ureuëng lagée ureuëng maté cit. Maka jih óh tabeudôh éh doa tanyoe, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Man meunyoe takoh éh, tapatéh haba dokto inoe julok, ipeugah dokto, wajéb éh bagi geutanyoe minimal siuroe simalam 8 jeuem. Man na umu 63 thon taéh 8 jeuem, padum thon taéh? Bék le that lah takheun tanyoe ureuëng-ureuëng hana éh malam, koh aju 20 thon. Man meunyoe 20 thon taéh bunoe 45 thon, ka tinggai 15 thon tu. Nyang gohlom takoh lom, peue takoh teungku, koh mumang. Kareuna ureuëng mumang hana sadar geuh cit. Meunyoe seandai jih na mumang geutanyoe siuroe 2 jeuem mantong, man 63 thon mumang, padum thon ka mumang deh. Óh takira-kira, óh tateliti, óh takaji-kaji, rupanya leubeh le mumang tanyoe daripada beutôi-beutôi sadar teuh. Nyan kheueh gara-gara nyan singoh tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ureuëng tamong syeuruga, na manusia tamong nuraka gara-gara ngon sijeuem nyan. Iban? Lakée keudeh hana inoe beuh? Hana masalah. Ji ureuëng nyoe geuciptakan lé Allah beda-beda. Na panyang, na paneuk, na mancong, na pesek. Lôn mancong, droeneuh pesek. Sama teumandum ke, meuragam, na inong, na agam, na putéh, na itam. Keu hana nyang itam mandum inoe? Ha, na nyang putéh. Keu hana pih nyang putéh mandum. Lôn kalon dari inoe meumuka pih han deuh. Berarti macam-macam tanyoe. Geubri keulebihan lé Allah macam-macam. Nyan mi, neubri seuhat lé Allah. Ngon umu geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, seudangkan syara-syara geutanyoe, abuwa geutanyoe, mawa geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Tanyoe mantong geubri udeb, maka sisa-sisa udeb tamanfaatkan. Udeb nyoe le that hikmah, udeb nyoe le that manfaat. Sampai neupeugah lam kitab, woe u rumoh buka kitab mi. Walaupun hana tem buka, teutap kuyue buka. Nan kitab Tanbihul Ghafilin, karangan Syekh Abu Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi. Inan lam kitab geupeugah, ureuëng nyang tudem padum hareuga seuhat, ureuëng sakét. Mi, nyang tudem hareuga seuhat nyan ureuëng sakét. Meunyoe taneuk kalon teungku, padum hareuga mata geutanyoe, nyan nyang tudem ureuëng-ureuëng nyang hana mata. Padum hareuga punyueng geutanyoe, nyang tudem ureuëng-ureuëng nyang hana punyueng. Padum hareuga jaroe geutanyoe, babah geutanyoe, lidah geutanyoe, akai geutanyoe, badan geutanyoe, tuboh geutanyoe, nyang tudem ureuëng-ureuëng nyang sakét. Rupa jih tanyoe-tanyoe nyang seuhat hana tatudem hareuga seuhat. Nyang tudem hareuga seuhat tok ureuëng sakét. Maka geuyue lam agama, asai na ureuëng sakét, jak. Gurée teusakét, jak. Ngon teusakét, jak. Pakon tajak? Taneuk peulajari, taneuk kalon bahwa kiban nikmat seuhat nyang ka geubri lé Allah Azza wa Jalla keupada geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat manusia sering lupa dengannya. Dua boh nikmat tanyoe sering tuwoe, as-sihah wal faragh, kesehatan dan kesempatan. Gara-gara na mata indah panggong bak malam nyoe. Meunyoe seandai jih hana mata, hana guna panggong tapeugét lagak lagée nyoe. Gara-gara panggong lagak, teungku-teungku meutamah ganteng malam nyoe. Keupeue? Kareuna na mata. Nyoe seandai jih hana mata, keupeue teuh lampu nyoe? Blah bleueng, blah bleueng, hana meuguna pih. Nyoe seandai jih droeneuh mi hana mata, keupeue teuh bungong nyoe? Janda-janda bolong payah geusé. Meunyoe seandai jih hana mata, gara-gara na mata keuh maka indah. Geupeugét lé Allah segala macam keindahan pakon untuk takalon ngon mata. Bak mata geubi ulée lé Allah, nyan neukalon ulée tanyoe. Ulée tanyoe geupeugét lé Allah leubeh manyang daripada babah tanyoe, leubeh manyang daripada mata tanyoe, leubeh manyang daripada jaroe tanyoe, leubeh manyang daripada lidah tanyoe, leubeh manyang daripada rukung tanyoe, leubeh manyang daripada pruet tanyoe, leubeh manyang ulée tanyoe. Ulée, bahasa Indonesia kepala. Maka jih meunyoe neujak u kantô mandum kepala kan? Kepala dinas na ulée geuh nyan. Kepala bidang na ulée geuh cit. Kepala ruang, lala ruang na ulée geuh cit geuh nyan. Kepala seksi, gobnyan nyang paleng seksi keu ulée geuh sagai. Pakon jipeugah kepala? Karena ulée nyan nyang tukang seumiké. Ureuëng meunyoe hana ulée, seuréng mupo, peureuséh lagée moto simpati start. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, pakon moto-moto bus kadang-kadang seuréng mupo?" Lôn jaweueb lôn, "Hana ulée." Ulée ngon punggong saban. Nyan rupa jih wab seuréng mupo moto, hana ulée. Ureuëng meunyoe hana ulée teungku seuréng mupo. Ngon soe mupo? Ngon ngon. Ngon teungku, ngon tokoh masyarakat, ngon rakan, ngon sahabat, ngon gurée po gara-gara hana ulée. Lam ulée na utak. Gara-gara na utak nyoe jeuet seumiké, maka utak nyang kana geubi lé Allah Subhanahu wa Taala jaga beugét, bék sampai lagée survei kirém keudong lé ngon lôn. Rupa jih mi di donya nyoe cukup meuhai-meuhai harga utak. Pernah ibloe bak masa nyan utak Amerika murah harga. Pakon? Kali pakai utak awaknyan rupa jih. Ibloe utak-utak Jepang murah harganya. Kenapa? Second barangnya. Kali pakai. Yang paling mahai utak ureuëng Aceh rupa jih. Pakon? Le nyang hana geupakai lom. Rupa jih utak nyoe bah hana tapakai mantong lé, mantong murni, mantong alami meunyoe tapeubloe meuhai. Sedangkan igob ipakai utak, maka bék sampai meunyoe na mupok ureuëng-ureuëng bak jalan, anco badan geujak bak geuchik geupeusapat mandum bena badan nyang ka anco nyan, hék geuseutôt nyang hana meurumpok utak sagai teuk. Sampai geutelepon mak-mak, "Hai Teungku Mi, nyoe aneuk droeneuh ka mupok, abéh anco dum badan, ka abéh kupeusapat dum mandum." Nyang hana meurumpok utak sagai. Geujaweueb lé mak, "Memang jih hana utak." Nyan, jaga beugét. Maka neupeugét lé geuh, neupeugah lé Imam Syafi'i, neunukil lé Imam Nawawi lam kitab Al-Azkar. Peue geupeugét? "Idza aradal kalam ay yufakkira qablahu." Meunyoe neupeugah haba, pike ilée. Ikheun lé cak lontong di bak TV, mikir. Yue pike ilée pakon? Karena tanyoe ulée tanyoe nyoe ateueh. Geuyue pike, sigohlom ipajoh lé babah, pike lé ulée, sigohlom icôm lé idong, pike lé ulée. Nyan Teungku meutuwah nyang mubahgia. Nyang lôn neuk peugah adalah nyang tudem harga sehat ureuëng sakét, maka jak u rumoh sakét, meunyoe na rakan teuh sakét jak. Nyan neukalon-kalon sakét, neuba buah-buah. Boh-boh kayée neuba, tapi neu-eu sakét, bék tanyoe sai ba aju. Ka tateupeue ngon teucirit peutaba boh-boh limo. Meutamah cirit ngon tanyoe nyan. Ka tateupeue ngon tanyoe hai teubiet ék ka 2 minggu ka. Teutap geuba boh salak pondok ka. 3 minggu teuk meutheun gara-gara geupajoh boh salak nyan. Ikalon. Neukalon tajak rumoh sakét, ilôn talôn jak rumoh sakét, lôn tanyong bak ureuëng nyan, "Ah, Mi, droeneuh peue sakét?" "Alah, hai Teungku hai. 2 minggu ka hana teubiet ié." Tatanyong bak, "Hai Teungku, droeneuh peue sakét?" "Alah, hai Teungku hai, tieb-tieb sabé teubiet ié." Pat hai teubiet ié, nyan pat tieb detik teubiet ié. Sedangkan itanyoe alhamdulillah, gohlom boco klep. Taneuk toh ié jajai nyang galak, taneuk toh bunoe jeuet, taneuk toh jinoe jeuet, taneuk keubah eunteuk lheueh dakwah jeuet, taneuk keubah eunteuk sigoe ngon sawo jeuet. Jajai nyang galak teuh jeuet, nyan neukalon nikmat nyang tudem harga sehat ureuëng sakét. Geupeugah lom lé ulama, nyang tudem harga muda, masa muda, nyan nyang tudem ureuëng tuha. Maka hai adoe meutuwah, rakan-rakan lôn, sahabat lôn, aneuëk-aneuëk muda, beuseuréng neuduek ngon ureuëng tuha. Pakon? Hanya ureuëng tuha nyang tudem padin hareuga masa muda tanyoe nyoe. Tanyoe muda hana tatudem hareuga masa muda. Nyang tudem hareuga masa muda tok ureuëng tuha. Di ureuëng tuha nyan pih watée barô geutudem watée tuha, jameun watée muda hana geutudem cit. Nyang keudua, toh lom, nyang tudem nikmat seumpat, nyan ureuëng-ureuëng nyang hana seumpat. Beuneupatéh lôn malam nyoe na ureuëng lam gampông nyoe cukôp hawa geuneudeungoe dakwah, tapi hana seumpat jak. Pakon? Han geubi jak lakoe. Nyan nyang lôn neuk peugah bak ujong, nyang tudem hareuga udeb ureuëng maté. Maka jih ureuëng maté mi nyan sampoe hireuen geuh keu ureuëng udeb. Hireuen geuh. Hireuen, "Ya Allah, pakon na ureuëng ideh i donya ilhok seuntang umu geuh na seumayang tan?" Nyan hireuen geuh, ureuëng lam kubu hireuen geuh. Di ureuëng lam kubu hireuen, "Ya Allah, pakon na ureuëng ilhok seuntang ideh hana geujak beuet dayah rata sagoe?" Hireuen geuh ureuëng lam kubu. Ureuëng maté hireuen geuh. Di ureuëng nyan pih barô hireuen geuh watée maté, jameun watée udeb saban geutanyoe cit. Watée maté rupa jih barô sadar, sampoe bahkan neupeugah lam Quran, ureuëng-ureuëng nyang tudem sakaratul maut. Watée sakaratul maut gobnyan barô geutudem kiban hareuga udeb. Sehingga geumeudoa bak Allah, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akum minas salihin." Ya Tuhan, bék neupeumaté lôn ilée, ya Allah. Neupulang lôn keudeh u donya, ya Allah. Bék sithon, ya Allah, kon sibuleuen, ya Allah, kon siminggu, ya Allah, kon siuroe, ya Allah, kon sijeuem, ya Allah, kon siminét, ya Allah, sideutik mantong, ya Allah. Neupulang lôn keudeh u donya, ya Allah, sideutik mantong. Geutanyong, ho keuneuk jak? Fa assaddaqa, lôn neuk meuseudeukah, ya Allah, jameun watée udeb, kriet, juiet, panah. Soe nyang kriet rijang punah, ka maté ku, ka maté ku. Kareuna kriet. Ya Allah, neupulang lôn keudeh u donya. Peubuet, fa assaddaqa, lôn neuk meuseudeukah. Wa akum minas salihin, supaya lôn jeuet keu ureuëng-ureuëng saleh. Nyan kalian baru sadar, watée sukreut baru sadar. Nasi sudah menjadi bubur. Pajoh ju bubur nyang kana. Nyang leubeh parah ureuëng kafé pajan sadar? Lam surah An-Naba, pajan sadar? Watée ka lam nuraka. Ureuëng-ureuëng kafé watée geuazeueb lé Allah, geusiksa lé Allah, barô sadar. Kiban geukheun, "Ya laitani kuntu turaba." Ya Tuhan, meunyoe lagée nyoe peudeh siksa droeneuh, ya Allah, alangkah leubeh gét lôn jameun di donya jeuet keu tanoh mantong, bék jeuet keu manusia. Menyesal. Maka geutanyoe alhamdulillah mantong geubri sehat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur kepada Allah. "La in syakartum la azidannakum." Sibarang kasoe nyang tem syukur ateueh nikmat Allah, la azidannakum, akan geutamah. Droeneuh mi neusyukur kepada Allah, bila seandai jih na aneuk saboh, insya Allah geutamah dua. Droeneuh mi na moto saboh di rumoh neusyukur, insya Allah geutamah dua. Droeneuh mi na lampôh neusaboh neusyukur, insya Allah geutamah dua. Droeneuh mi na rumoh saboh neusyukur, insya Allah geutamah dua. Droeneuh ureuëng agam na peurumoh saboh neusyukur. Na peurumoh saboh, syukur, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah nyang saboh nyan beureukat keu geutanyoe. Rupa jih la azidannakum kon hanya makna geutamah jumlah, tapi juga geutamah beureukat. Kon soai padum gaji tanyoe, tapi padum na le gaji nyang beureukat. Kon soai padum boh aneuk, tapi padum boh aneuk nyang beureukat. Keupeue teuma aneuk 100 boh, tapi hana guna, hana manfaat, nyang na deuge tanyoe, tanyoe isak lam peunjara gara-gara jih. Leubeh gét aneuk dua boh sagai. Saboh di Bustanul Huda, bak Abu Paya Pasi, saboh bak Bustanut Taqwa. Leubeh gét dua boh, nyan beureukat aneuk nyan. Harta hana le, tapi gara-gara harta nyan na manfaat keudeh uroe akhirat. Harta nyang neukeubah mi jeuet keu warisan. Harta nyang neupajoh jeuet keu kotoran. Harta nyang neuwakafkan dan neuinfakkan, nyan keuh nyan harta geutanyoe nyang aslinya. Maka Teungku meutuwah nyang mubahgia, Nikmat nyang ka geubri lé Allah mantong udeb di malam nyoe, nyan nikmat paleng rayeuk, tapi le ureuëng hana sadar. Seulaweuet dan saleuem tanyoe alamatkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teladan uswah hasanah, contoh bagi geutanyoe dumna. Kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, gurée-gurée geutanyoe, ulama-ulama geutanyoe nyang na lam gampông geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe. Nyan mandum adalah neugambarkan lam kitab Siraja wa Munira lagée lampu peuneurang di teungoh geulap gulita. Mulia gampông meunyoe na teungku. Mi, eh mi, gampông tanyoe mulia meunyoe na teungku, maka meunyoe na teungku lam gampông neupeumulia. Kiban cara neupeumulia, meunyoe seandai jih na teungku lam gampông nyoe galak geumeukawen, dai droeneuh na aneuk neuh. Aneuk neuh lagak, putéh, idong mancong. Neupeukawen keudeh ngon teungku nyan. Hana peureulée malém-malém that, reutak-reutak lôn ka jeuet. Tapi kon ngon lôn, lôn ka lheueh kawen. Na ureuëng inong ladôm tapeugah meunan geukheun, "Teungku, bék ngon aneuk lôn, ngon lôn mantong jeuet." Bék ngon droeneuh, meunyoe ngon droeneuh sayang teuh keu teungku. I teungku na umu 25, i droeneuh 75. Nyan meunyoe neuundang lôn, teudaék cong bulan mi, meureumpok droeneuh takheun, "Selamat, Bu, ya." Meureumpok gobnyan, "Yang sabar, ya." Menderita gobnyan. Maka jih lôn peugah nyang lagak-lagak. Pakon meunan lôn peugah, mulia that gampông meunyoe na teungku, mulia that gampông meunyoe na dayah. Pakon? Geutheun azeub lé Allah Subhanahu wa Taala hana jadeh geupeutreun, gara-gara na ureuëng malém lam gampông nyan, gara-gara na ureuëng malém lam nanggroe nyan. Padum boh gampông di Aceh nyang teukeunal, wapu na teungku lam gampông nyan. Pakon tateupat Paya Pasi? Ha? Rupa jih na Abu Paya Pasi, mah hana tateupat Paya Pasi nyan. Pakon tateupat Matang Peureulak? Rupa jih na Abu Wahab Matang Peureulak, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Lhok Nibong? Rupa jih na Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Panton Labu? Peue gara-gara pisang saleng? Kon, gara-gara Abu Panton, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Paloh Gadeng? Oh, rupa jih gara-gara Abu Paloh Gadeng, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Blang Bladeh? Peue gara-gara keuripek pisang ngon nagasari? Kon, gara-gara na Abu Tu, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Kuta Krueng? Na Abu Kuta. Pakon tateupat Ulée Titi? Na Abu Ulée Titi. Pakon tateupat Seulimum? Na Abu Seulimum, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Waila? Na Abu Ibrahim Waila, Allahummaghfir lahu. Pakon tateupat Labuhan Haji Aceh Selatan? Rupa jih na ulama rayeuk, Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu. Ya, ni kala. Hai mi, na peureulée Lhok Seuntang teukeunal? Neujaweueb bék bangai goe. Peureulée ka? Lôn prediksi dayah nyoe, nyoe umu barô 9 thon, 5 thon teuk ibeudôh dayah nyoe. Bilék bék lagée nyoe. Peugöt tujoh tingkat. Rot noe tujoh tingkat, rot deh tujoh tingkat, rot noe tujoh tingkat. Ka. Nyang inoe blah rot noe, peugöt nan dayah beuraya beuna teumpat selfie. Sehingga aneuk-aneuk dara item jak u dayah. Ah, shen, selfie. Ah, inan peugöt. Ka. Blah rot noe mi ka. Tapeugöt kulam inoe. Kulam. Jadi aneuk-aneuk miet nyang bawa manoe culok ju dalam kulam nyan. Ah, Teungku, manyang that nyan meunyoe tujoh-tujoh lantai, ék taék keudeh watèe. Hana masalah, tapakèk lift eskalator lagèe bak Suzuya. Hana pakèk ék rinyun, tinggai. Ureueng-ureueng tuha peuék lantai tujoh hana payah treun lé gobnyan. Oh, Teungku, nyan hana masalah. Nyan lift eskalator nyan bèk inan mantong, bèk bak bilék mantong. Keudeh troh bak jalan keudeh. Bak jalan keudeh tapeuteupat, keudeh beutrok ukeue rumoh droe maséng-maséng. Sehingga hana lé ureueng alasan lagèe jak beuet, tinggai ék ju ateueh ata nyan, iba ju. Ipeuék cong malèe ju inan. Watèe woe aju ék ata nyan. Nyan, na hawa ni lagèe nyan. Oh, mi hawa ni bantu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyan mulia gampông geutanyoe, na dayah nyang paléng mulia dan dayah nyoe mari sama-sama geutanyoe rawat, geutanyoe jaga. Pertama, ta'zim wa ikraman lôn tuan kepada Abi, pimpinan dayah, beserta Umi, keluarga besar. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, Abi geutanyoe geubri sehat, umu panyang lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga sabe-sabe ék geupeurunoe geutanyoe, geupeuturi Tuhan, geupeuturi Nabi, geupeuturi ureuëng syik, geupeuturi ureuëng lingka, geupeuturi ulama bak geutanyoe, sehingga mulialah udeb geutanyoe mandum. Kemudian yang mulia, teumpat na abana di Geudong. Nah. Alhamdulillah, na pernah lôn jak bak dayah geuh nyan. Sekitar 2 thon nyang ka u likot. Kemudian yang mulia Bapak Geuchik, tokoh masyarakat, cerdik pandai, tokoh-tokoh gampông nyang ka trok teuka bak malam nyoe. Kemudian yang mulia seluruh gurée nyang na bak dayah nyoe atau bak dayah laén nyang ka trok teuka bak malam nyoe. Kemudian yang mulia umi ayah, aduen adoe, teristimewa kepada santriwan santriwati yang terhormat, yang alhamdulillah bak malam nyoe geutanyoe mandum geubri keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala, kon gara-gara lôn mulia, kon gara-gara droeneuh mulia, tapi bak malam nyoe teungoh taperingati sidroe manusia nyang cukup mulia. Lôn hana mulia, tanyoe nyoe hana mulia, tapi gara-gara na sidroe ureuëng, sidroe nabi, sidroe rasul nyang bak malam nyoe teungoh taperingati, gara-gara droeneuh nyan mulia, iék bak tanyoe mulia. Gara-gara droeneuh nyan mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Nyan kalon neubri keuleubihan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe tanyong lé ureuëng, "Teungku, na rugoe takhauri mulod?" Hana. Pakon hana rugoe? Karena di antara alasan-alasan nyang le that-that alasan. Karena nabi nyang taperingati keulahiran nyoe nabi nyang cukup mulia. Kon hanya sekedar mulia lam pandangan manusia, mulia lam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Hana ureuëng nyang geupujoe lé Allah Subhanahu wa Taala secara langsung dalam firman-Nya yang cukup luar biasa, melainkan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ureuëng Aceh meunyoe khauri neukalon beureutoh-beureutoh meunyoe mulod. Nyang bék tayue seumayang. Sabab ureuëng Aceh teumeunan meunyoe bak muprang sakét gaki, bak khanduri, insya Allah. Nyan meunyoe lheueh dakwah cit tapeugah eunteuk keupada ureuëng agam, lheueh dakwah bék lé neuwoe, kareuna tapeusapat kursi, lé tato mandum beulagak. Nyan cit kana ladôm lam kawan peugah, "Oh, mak ilong rematik. Oh, mak ilong asam urat. Oh, mak ilong asam suntik. Oh, mak ilong masam." Tapi cit takheun teungoh beungoh bék tuwoe neulangkah teungku kan, acara sigoe teuk, mulod sigoe teuk di rumoh lôn. Insya Allah, teungku, insya Allah. Cit ka lagée nyan akai tanyoe. Geutanyoe cit nyang seumayang wajéb uroe Jumaat, seumayang sunat uroe raya, meudoa watée ciret, meuratéb watée geumpa. Pajan geutanyoe barô khusyuk dan meudoa watée ciret? Nyoe watée ciret. Ya Allah, bék teubiet ilée, ya Allah. Ya Allah, bék teubiet ilée, ya Allah. 10 droe antri, ya Allah, bék teubiet ilée, ya Allah, mi teubiet malée that lôn. Ya Allah, bék teubiet ilée, ya Allah, bék teubiet, bék teubiet, bék teubiet ilée, ya Allah, bék teubiet ilée. Teuingat geuh haba dek jameun hai, droe keuh meunyoe sakét pruet, kacok di batée kamat. Geumat teuk ubé raya di batée, ban geumat, bam keunyai po. Nyan lôn neuk peugah bahwa nyang keunan tanyoe barô khusyuk dan meudoa. Pajan lom khusyuk dan meudoa, teuh Samadiyah. Ha? Teuh Samadiyah nyan inan beureutoh khusyuk. Ulôn geupeugah peurumoh geuh, "Bang, hei bang, neujak bak nujoe." "Pakon?" "Hah? Pakon?" "Ah, si kaméng teumalam." Nyan meunyoe si kaméng ureuëng meudoa, beureutoh mi, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Sampai tanyong lé gob, "Hai Teungku, pakon seumangat that malam baroe hana gob?" "Si kaméng malam nyoe." "La ilaha illallah." Mam nyang bagian kueh lapéh panena, i babah rui na. Hana, hana meudaya pih. Maka jih meunyoe kueh lapéh nyan kalon, nyang na udeb si Teungku Imum sagai watée baca doa. Laén maté mandum. Hai teungoh. Nyang keu ureuëng baca doa sagai nyang na seumangat, takheun doa sagai. Pakon ci sie kaméng? Ci sie leumo? Teubleuet meudaun, ha? Ulôn tapeugah nyoe bagi rukok, ulôn sapo-sapo papeuen sapo. Oh. Nyan geubleuet mata meunoe geuh. Han meukleb mata. Pakon? Langsung meurumpok pahala sabab. Nyan pahala geujanjikan lé Allah uroe akhirat teungoh. Nyang janjikan bak nujoh langsung lheueh meudoa. Nyan ban lheueh meudoa, "Oh ku ya Allah." Meunyoe hana gapai, maka teungeut. Nyang hana teungeut nyang keu ureuëng baca doa. Nyoe ureuëng baca doa cit, kek rukung-rukung bak baca. Astaghfirullahal azim min kulli dzambil azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina, ya Ghafurur Rahim. Lhée goe. Nyang keu nyan teuka nyang seumangat lhée goe, lihat pane na. Astagfirullahaladzim min kulli dzambil azim, wa akhiran wa batina, yang gampông. Nyang keu lagée. Kon inoe lôn peugah gampông lôn. Sabab lôn meunyoe lôn dakwah meunan, watée lôn dakwah inoe kupeugah keudeh. Watée lôn dakwah ideh hana lôn peugah keunoe bak inoe. Nyang keu lagée nyan ureuëng teumangat. Tina awal wa batina ya Ghafur lali. Mana meutateupeue bing keu? Kan geukheun meugot. Makanya Teungku Geuchik, di antara program lam gampông nyang peureulée, nyang paling mendekati nyang paih, nyang keu tapeurunoe Samadiyah ureuëng. Taba ju dayah, kheun sigoe sapo. Kheun droeneuh sigoe. Kheun babeh droeneuh, droeneuh. Cu kheun, bék meurôi-rôi meunan. Meunyoe meurôi-rôi meunan, keu lagée nyan, tadeungoe sidroe. Pokok jih lôn watée lôn Samadiyah gampông, lôn lom ureuëng kheun nyan, beutôi. Le salah, sampai lôn-lôn tuwoe kubaca watée nyan. Adoh kulom-lom ngon, ladôm cit poh-poh jamoe. Poh-poh pinda-pinda jamoe. Awwalan wa akhiran, zahiran wa batina, ya Ghafurur Rahim, nastaghfir. Pokok jih woe Samadiyah mirah muka. Itanyong lé peurumoh i rumoh, "Hai bang, droeneuh woe nyang meulhô?" "Kon, kuwoe Samadiyah." "Ma lagée ureuëng meulhô ka mirah muka-muka." Nyang ban ideh Samadiyah. Hai lôn, lôn seumeubeuet cit watée malam. Lôn seumeubeuet watée malam. Nyan aneuk miet, aneuk miet kan? Aneuk miet ideh watée taba Samadiyah. Nyan nyang keu teungku sagai nyang na seumangat. Awaknyan kai kalon-kalon Honda lewat keudroe. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim, awwalan wa akhiran wa zahiran. Nyan keu lagée nyan. Meukiban cara lé tanyoe lagée nyan. Nyan ibu-ibu lagée nyan cit. Ai lôn kalon ibu-ibu meuratéb gampông lôn ideh. Nyan kipah bibée raya, nyan padeh. Bibée na raya kipah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adoh ngon kipah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Tu'um kadang lalang rok tu'um. La ilaha. Anak dah doh pih. Meukiban cara lé lagée nyan, nyan meunyoe na aneuk gawat lom. La ilaha illallah. Na aneuk lam leumong, la ka iem lé bèk kupeugah haba. La ilaha. Nyoe kupeugah bak teungku. La ilaha. Nyoe bèk ka iem lé. La ilaha. Nyan keu lagée nyan. Hana iéleumé, ijih meunyoe ureuëng na iéleumé cit beutôi ikheun. Nastaghfirullaha lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wa li jami'il auliya wa syuhada'i wa salihin. Gak dikheun. Meunyoe hana iéleumé. La, la, la. Ah, ka meunan-meunan keuh. Ilôn kadang-kadang degé lôn ureuëng Samadiyah ni padeh. Degé kana lagée nyan geubaca. Nyan meunyoe teungeut teungku imum. Nyan meuwak-wak ju inan hana papiôh. Meuwak-wak, meuwak-wak ju inan. Hai le gampông lôn na pernah sigoe watée baca, Allahumma salli ala sayyidina. Nah, teungeut teungku imum. Nyan ureuëng baca ju, Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala, sallim, Allahumma sallim, Allahumma salli. Hana nampak piôh. Sallim Allahum. Tanya dengan, hai, nyoe tanyoe ka 99 goe, ka peusallim Allah. Sallim Allah. Hai, Teungku Imum ka deungoe ka peugoe lé. Yue peugoe Teungku Imum. Man meunyoe lagée nyoe tingkatan tanyoe, kiban cara doa tanyoe, kiban cara tanyoe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala nyang mestinya tameudoa bak Allah beukhusyuk, lagée neupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya, sampai geupeugah 10 boh adab meudoa supaya geutueng doa lé Allah Subhanahu wa Taala. Man meunyoe lagée nyan meudoa, teungeut di babah roh nyan. Pulang tabaca kulhu, tabaca kulhu cit. Gawat lah. Nyang na seumangat, tok dua gol. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Nyang keunan na seumangat. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan tiep-tiep buet juju. Ahad. Ahad. Ladôm cit preh-preh ahad. Preh-preh ahad keudroe. Ahad. Ahad. Geujaweueb lé ngoi sampéng, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad lom. Beuna peulatihan. Ureuëng inong baca Yasin ka? Pat lhok seumawé lôn kalon ureuëng baca Yasin, ka 17 thon ka wirid Yasin, hana geuhafai Yasin lom. Kan aneh maksud. 17 thon ka geuikot wirid Yasin, Yasin hana geuhafai. Ladôm cit hana ba Yasin, pura-pura sang ka jihafai, ka tôb Yasin, Yasin. Oh tacék, tayue baca sidroe, meulawa-lawa, hana meututoe, pih putôh keudroe nyan. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Man meunyoe nan tingkatan, nyan 17 thon. Tapi meunyoe nyoe ureuëng teuramé di inoe ureuëng inong teutayue baca Yasin, ramé-ramé, nyan ban 83 boh ayat geuhafai. Tapi beuramé-ramé. Tapi meunyoe sidroe-droe, meulông mantong hanjeuet ku. Nyan nyang lôn neuk peugah Teungku, nyang lôn neuk peugah, nyan tanyoe seumangat meunyoe khauri ureuëng Aceh neukalon mulod di Aceh. Nyoe ka buleuen padum ka? Ka Jumadil Akhir. Ka lheueh itamong Rajab, kamoe ka meususon jadwal Rajab. Mantong mulod. Mantong na mulod padum pat, ipat ibi-ibi, kan mulod sabe-sabe. Maka ju ureuëng Aceh nyoe ampah 12 buleuen mulod. Dalam buleuen puasa mulod. Tanyong lé gob, "Droeneuh hana puasa kah?" "Hana, teungoh mulod." Teungoh mulod buleuen-buleuen puasa. Nyan ban seumangat tanyoe. Nyan göt, pakon? Karena geupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum man at'amut ta'am." Sigöt-göt manusia adalah manusia nyang paleng le khauri. Rupa jih mi geupeugah lé Nabi, ureuëng nyang paleng göt di ateueh rhueng donya, ureuëng nyang paleng le khauri. Dan ureuëng nyang paleng le khauri, tok ureuëng Aceh. Maka ureuëng paleng göt di ateueh rhueng donya, ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh le that khauri, geujak u laôt, khauri laôt, geujak u glé, khauri glé, geujak u gunong, khauri gunong, geujak u blang, khauri blang, geujak lam jrat, khauri jrat. Ho nyang geujak, pat nyang geuduek, khauri sabe-sabe. Hab aneuëk tanyoe bam lahé aneuëk tanyoe usia 7 uroe, akikah, khauri. Tapeuék lé lom aneuëk ka rayeuk, ka tasunat, khauri. Tapeubeuet aneuëk teuh, oh, tamat Iqra. A, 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 ba, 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 ta, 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 la, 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 ya, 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 ka, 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 tamat, khauri. Oh, tapeurunoe aleh ba bak aneuëk, aleh ateueh baré, aleh yue baré, i aleh cukôp baré, u, ulang ya, I love you. Tamat khauri cit. Oh, tapeubeuet lam Quran, tamat Quran, khauri lam. Oh, untuk ka, ye, jurumiyah, tamat jurumiyah, khauri. Ah, untuk ye ka matan Taqrib Al-Miyahul Lati Yajudu Biha, tamat khauri lam. Ha, ye ka pun kitab ira kuilong tamon tungku hafal Taqrib. Oh, ka jeuet keu ka, ka tamat ka, khauri lam. Oh, lé nyan ék Bajuri, khauri, dua goe tamat, dua goe khauri, dua boh jilid, dua goe khauri. Peuet goe tamat, peuet goe khauri. Lheueh nyan ék i'anah tamat khauri padum boh jilid, peuet boh jilid, peuet goe khauri padum goe tamat, 200 goe tamat, 200 goe khauri. Ék mahali khauri lah. Khauri sabe-sabe, sabe-sabe khauri ka aneuk nyan ka rayeuk, ka rayeuk, ka rayeuk, ka jeuet keu teungku, ka meukawen khauri lah. Ka aneuk nyan ka rayeuk, ka rayeuk, ka meukawen, ka meukawen peurumoh ka mumé usia 7 buleuen khauri lah. Hab di aneuk nyan meutuwah nyan treb-treb ka maté raya lom khauri. 7 uroe 7 malam khauri. Han treb 7 uroe 7 malam. Tamah di gampông lôn 20 khauri. 30 khauri, 34 khauri, 40 khauri, 44 khauri, 100 khauri, 1000 khauri. Sampai ureueng gampông lôn tiep thon khauri, sabe-sabe khauri, sampai geupeugöt khauri segala arwah. Ubena arwah geupeusapat rumoh gobnyan geukhauri. Nyan, pakon lôn peugah meunan, rupa jih geucok beureukat bak khauri nyan. Ureueng nyang tem khauri, nyan bagian daripada syukur ateueh nikmat Allah. Jeuet tabaca kitab, syukur nikmat. Jeuet meurumpok gaji, syukur nikmat. Oh, meurumpok keurija, syukur nikmat. Oh, takzim keu gurée, syukur nikmat. Rupa jih nyan mandum-mandum syukur nikmat. Maka neupeugah lé Nabi, "Khairukum man at'amut ta'am." Sigöt-göt manusia, manusia nyang paleng le khauri. Maulud di Yogyakarta simalam sagai, iboh nan geureubek maulud. Maulud di Solo bak rumoh Pak Jokowi, gampông Pak Jokowi, simalam sagai, iboh nan geureubek maulud. Paleng teuga inan Jakarta maulud 40 uroe sagai. Di Aceh, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. 4 buleuen khauri maulud. Na reuncana tamah sampai 12 buleuen lom. Nyan ban seumangat. Göt, pakon? Karena nyang taperingati nyoe manusia mulia. Rasulullah nyoe ureueng mulia. Toh bukti mulia? Pertama, Teungku, Umi, mulia bak Nabi tuboh geumulia. Tuboh Nabi mulia. Karena tuboh Nabi mulia, maka ubena nyang na bak tuboh Nabi mandum mulia. Tuboh Nabi mulia, kulét Nabi mulia, tuleueng Nabi mulia, ôk Nabi mulia, darah Nabi mulia, reuôh Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, surban Nabi mulia, bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia. Ubena nyang na bak Nabi mandum mulia. Gara-gara Nabi mulia. Ha, ni kalau. Maka neukheun bunoe kana. Kalon kiban kari tanyoe, ku lagak su ka? Ka lheueh meukawen? Nyan meunyoe galom pasti na aneuk dara ikheun, "Ya Allah, pengenlah jadi suaminya." Tali beuet dan ku suaminya. Geukheun, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Nabi lagée mata uroe. Mi, na lagak mata uroe? Ibah lagak, gara-gara na mata uroe tho bajée. Gara-gara na mata uroe tho jilbab. Gara-gara na mata uroe tho jakrong. Gara-gara na mata uroe tho peue nyang tadeh. Meunyoe hana mata uroe, tadeh jilbab hana tho, phong. Tadeh bajée hana tho, phong. Tadeh rok hana tho, phong. Tadeh jakrong hana tho, phong. Ban saboh rumoh phong, ihôi lé gob kak phong. Pakon? Gara-gara hana mata uroe. Anta badrun, Nabi lagée buleuen purnama, lagak that-that Nabi. Neupeugah lam kitab, woe rumoh baca kitab, nan kitab Syama'il Muhammadiyah, karangan Imam At-Turmuzi. Nyan bak phon bab geujelaskan teuntang fisik Nabi, lagak that Nabi. Mi, idong Nabi mancong, mancong luwa kon mancong dalam. Igoe Nabi hana that rapat, hana that jareueng, kon lagée igoe tanyoe, sineuk ilok teuntang, sineuk teuk ilok teumawé. Bulée keuneng Nabi teubai, teubai meusambong. Lagak. Nabi hantom sakét geuh Teungku, hantom sakét geuh Nabi. Lagak that-that Nabi. Pajan sakét Nabi? Watée keuneuk wafeuet sagai. Pakon? Makanan mangat, makanan sehat geupajoh. Sehat that Nabi, fisik Nabi teuga. Maka jih peudeueng Nabi han ék beuet lé gob, nyan ban geuhon peudeueng Nabi. Lagak that-that Nabi. Meunyoe kheun aneuk muda lawét nyoe, tuboh sehat nyan six pack lah. Na muphom six pack droeneuh? Six artinya enam, pack artinya petak. Six pack, nam boh petak bak pruet nyoe. Ha. Bak pruet aneuk muda biasa nyang beuet-beuet beusoe nyan. Nyan pruet jih nyan, nam boh petak. Ikheun six pack. Ya. Meunyoe tujoh boh petak, seven pack. Meunyoe sikureueng boh petak, nine pack. Ha, lagée lôn saboh petak, one pack. Nyang hana petak, triplek. Gagah Nabi. Nabi neupeugah lam kitab watée geujak, geujak di teumpat nyang rata, bak teumpat jalan rata, nyan lagée ureuëng treun dari bukét. Pakon? Tawaduk rendah hati Nabi, kon lagée ni dara awét nyoe jak. Meunan jak, aju peureuté lagée meuruak ék trieng meunan kan. Rupa jih Nabi hana cukôp tawaduk Nabi. Nabi nyan meunyoe geumah desya ngon ureuëng, paleng treb tarek jaroe Nabi. Kon lagée tanyoe. Nabi meunyoe geumah desya ngon ureuëng, nyan nyang paleng treb tarek jaroe Nabi. Kon tanyoe han ta-eu pi ngon gob, han tameudesya. Na ureuëng meudesya cit. Putra meudesya lagée nyan. Pakon han meunan laju, muka-muka tu. Nyoe ngon gurée tacôm jaroe-jaroe. Nyoe ka lôn kalon ipai lhok teumaweng meudesya. Nyoe meunyoe keunong pruet-pruet gob kiban. Pakon han tameudesya ngon gurée, tacôm jaroe-jaroe gurée teuh. Nyoe ngon rakan sahabat tak meudesya beugöt ta-eu wajah. Nyoe ka tanyoe meudesya. Meudesya pi mata uyuek. Ban ta-eu ka rimueng, kan rimueng meudesya. Eu wajah meunan. Tatap matanya, tatap wajahnya. Meudesya. Masya Allah, kiban gurée sehat. Alhamdulillah. Nyan takzim tanyoe nyan ikot bak Nabi. Nyan ban gagah Nabi, nyan bak lagak Nabi. Ireuôh Nabi wangi. Ireuôh Nabi wangi harum lagée minyeuk khasturi, ireuôh tanyoe hanyi lagée ikan baci. Dah keu bukti, lôn bi bukti, bék neupeugah hana bukti, ulôn tapeugah haba lam dayah. Na saboh dali, saboh uroe, saboh uroe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cok uroe timang lheueh seumayang leuhô geujak u rumoh sahabat geuh. Nan sahabat geuh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Geujak Nabi u rumoh Anas bin Malik, troh u rumoh leulah geuh Nabi hék. Kareuna hék geuéh keu Nabi, teungeut Nabi. Nabi na teungeut, bék salah eunteuk. Nabi na teungeut, cuman beda teungeut ngon teungeut tanyoe sagai. Teungeut Nabi mata sagai teungeut, até Allah, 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 Allah. Nyan teungeut Nabi. Teungeut tanyoe, mata teungeut, até teungeut, geulanteue tak, hana geuthée geuh nyan. Tapi Nabi teungeut mata sagai, até Allah, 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 Allah. Cot uroe timang luar biasa seuuem. Keubeutulan watée nyan Arab pih brat that seuuem. Watée seuuem, meuteubiet teuh reuôh Nabi nyoe. Iteubiet reuôh Nabi. Crok, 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 crok. Crok, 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 crok. Crok, crok, crok. Crok, crok, crok. Crok, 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 crok. Crok, crok, crok. Crok, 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 crok. Reuôh. Crok, crok, crok. Meulée teuh, rupa jih i rumoh Anas na mak geuh. Mak Anas bin Malik. Watée geukalon lé mak Anas bin Malik radhiyallahu anhu geukalon reuôh Nabi ka ilée, watée ilée reuôh nyan wangi harum luar biasa ban saboh rumoh. Meugiak cok teuh gayong. Geutheun teuh reuôh Nabi. Crok, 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 crok. Crok, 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 crok. Crok, crok, crok. Crok, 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 crok. Meugeutun tu, lheueh geutun, geupeuduek teuh bak sagoe bintéh. Oh lheueh geupeuduek inan bak sagoe, teukeujot teuh Nabi, preuk teukeujot Nabi. Watée teukeujot Nabi geutanyong, "Wahai Ummu Anas bin Malik, peue lam gayong nyan?" Geujaweueb, "Reuôh droen, ya Rasul." "Keupeue reuôh lôn?" "Reuôh droen, ya Rasul, wangi that-that. Lôn neuk cok reuôh droen, ya Rasul, lôn neuk pleue bak pakaian lôn supaya wangi pakaian lôn. Lôn neuk cok, lôn neuk boh bak badan lôn supaya wangi badan lôn. Nyoe keuh nyoe sabab lôn cok reuôh droen, ya Rasul." Pakon? Wangi that-that reuôh Nabi. Kon lagée reuôh tanyoe. Bék ilée gob droe dah iteucom. Reuôh Nabi, masya Allah. Nyan menunjukkan Nabi mulia. Tah lom mulia bak Nabi, Teungku. Nasab Nabi mulia, tanyoe-tanyoe awam hana peureulée rayeuk that baca kitab tadi. Woe rumoh buka aju kitab nyang ka biasa nyan, Nurul Yakin. Nyan buka aju bab-bab phon nyan, kiban geuceritakan inan. Geuceritakan tentang nasab Nabi, mulia that-that nasab Nabi. Dari jalur mak geuh, Aminah, mulia. Kemudian jalur ayah geuh Abdullah, mulia. Abdul Muthalib ureuëng mulia, sampai Nabiullah Ibrahim alaihissalam, nyan nasab nabi mandum mulia. Hana nasab nabi ureuëng-ureuëng reundahan, hana nasab nabi ureuëng-ureuëng biasa, hana nasab nabi ureuëng-ureuëng seumah beurhala, hana. Mandum nyoe ureuëng-ureuëng mulia, nasab geuh mulia, suku geuh mulia, keududukan geuh mulia, pandangan masyarakat mulia, hantom geuseumah beurhala, ureuëng-ureuëng suci luar biasa. Nyan nasab nabi kon lagée nasab tanyoe. Kadang tanyoe yah teugok akai, nek pancuri tujoh. Beda. Tapi nabi nyoe mulia. Rupa jih teungku, nabi kon hanya tuboh geuh mulia, nasab nabi pih mulia. Toh lom nyang mulia bak nabi? Nyang keulhée, akhlak nabi. Geupujoe lé Allah lam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, sesungguhnya bak diri gata na akhlak nyang cukup agung, lagak that-that. Bak diri Nabi. Sidroe sahabat tanyong bak Aisyah, "Wahai Aisyah radhiyallahu anha, kiban akhlak Nabi?" Geujaweueb lé Aisyah, "Kana khuluquhul Quran." Akhlak Rasulullah lagée Al-Quran. Kiban akhlak Nabi? Nabi teungku hantom pernah geuteunak peurumoh. Nabi hantom pernah geucaci peurumoh. Nabi hantom pernah geumaki peurumoh. Mi, hai Mi, na tom geuteunak lakoe droeneuh? Nah, hana. Masya Allah, cukup gét-gét akai ureuëng gampông nyoe keu, ya. Seandai jih na ureuëng gampông lôn gohlom na lakoe, keunoe kuyue mita. Gét-gét that, hantom teunak, berarti ka ikot sunnah Nabi. Geuikot sunnah Nabi, bék lagée ureuëng agam gampông lôn geutampa peurumoh ipo lam piréng. Geupike bu geupajoh laju. Nyan neukalon, meunyoe seandai jih ureuëng agam ka geuturi bahwa nyan peurumoh geuh lagée geuikot Nabi, kareuna geupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Sigét-gét manusia adalah manusia nyang paleng gét keupada keuluwarga. Sidroe ayah nyang paleng gét, nyang paleng gét keu aneuëk. Sidroe lakoe paleng gét, nyang paleng gét keu peurumoh. Sidroe mak paleng gét, nyang paleng gét keupada aneuëk. Nyan ureuëng agam paleng gét. Nabi geuhôi Khadijah radhiyallahu anha. Kiban geuhôi? "Ya Habibah." Habibah geuhôi. Nyoe bahasa tanyoe, "Oh my darling, my honey, my Juni, my Juli, Agustus." Nyan ban. Peurumoh geuh, Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Humairah," geuhôi Nabi. Kareuna mieng geumirah, kareuna lagak that-that. Ka lôn kalon-kalon dari bunoe ka hana hi meusidroe pih inoe. Nyan kalon, maka teungku linto woe rumoh kalon peurumoh droe nyang maséng-maséng lé dakwah enteuk. Meunyoe taeu peurumoh teumieng mirah neuhôi ju, "Ya Humairah." Nyai layeue peurumoh watée nyan. Meunyoe peurumoh putéh mieng, "Ya Baida." Meunyoe itam mieng, "Ya Sauda." Teungku, peurumoh lôn teungku kan biru dongkor mieng jih. Oh, meunyoe biru dongkor, "Ya ampun." Nyang penting, ya, bék gabu-gabu. Kareuna Nabi hantom geuteunak peurumoh, kareuna Nabi hantom pernah geucaci peurumoh, kareuna Nabi hantom pernah geumaki peurumoh. Rupanya di peurumoh Nabi hantom pernah geuhina Nabi, peurumoh Nabi hantom pernah geucaci Nabi, maka siblah peurumoh Nabi lagée sidroe. Peurumoh tanyoe sidroe, lagée siblah. Rupa jih Nabi sallallahu alaihi wasallam hantom deuh-deuh di peurumoh geuh, pakon? Kareuna Rasulullah gét that akai keu peurumoh. Maka tanyoe ureuëng agam, meunyoe takalon peurumoh teuka brok akai, nyan beurati tanyoe ka mulai brok akai. Meunyoe seandai jih tanyoe kalon bahwa tanyoe brok akai, nyan peurumoh brok akai. Pakon? Kareuna peurumoh geutanyoe teungku, nyan ceureumen bagi geutanyoe. Peurumoh geutanyoe ceurminan bagi geutanyoe. Kiban lakoe meunan peurumoh. Kiban peurumoh meunan lakoe. Gét lakoe, gét peurumoh. Brok peurumoh, brok lakoe. Pakon meunan? Kareuna Allah Subhanahu wa Taala neupeujeuet geutanyoe, pasangan geutanyoe seusuai ngon droe teuh. Nyan ban keumuliaan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan neukalon? Mi, geupeugah lé Nabi. Saboh uroe na sidroe ureuëng tanyong bak Nabi, "Ya Rasul, ayyun nisa'i khair?" Ya Rasul, toh ureuëng inong nyang paleng gét? Neueu mi. Ureuëng inong nyang paleng gét geupeugah lé Nabi, "Tasurruhu idza nadhara wa tuti'uhu idza amara wa la tukhalifuhu." Ureuëng inong nyang paleng gét adalah ureuëng inong bila geukalon lé suami, seunang até suami geuh. Seunang até suami. Nyan watée geukalon lé lakoe geuh, kon lakoe gob, lakoe droe geuh. Droeneuh mi meunyoe geuwoe lakoe hana seunang até geuh, hana seunang até, nyan droeneuh golom gét. Maka bék sampoe lakoe tanyoe watée geukalon peurumoh gob rhot ie babah geuh. Watée geukalon peurumoh droe geuh rhot ie mata geuh. Bék sampoe lakoe tanyoe watée geukalon aneuk gob tinggai keu aneuk droe, watée geukalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe. Pakon? Kareuna peurumoh geuh hana paih lé. Meunyoe jameun peurumoh geuh göt that-that. Watée-watée phon-phon meucewek, watée phon-phon meuturi jameun, masya Allah, ha? Nyai keu suami meulagu-meulagu lom. Peugah bak suami, "Bang, kalau kurang bumbu, tolong kasih tahu, biar mama tambah lagi." Ya, ni kalau. Tapi na meu-10 thon meukawen, nyan ka lé lagu. Ikeu suami pakon? Geureuoh. Oh. Lakoe deungoe pajoh bu. Geutanyoe. Oh. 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 Nyan bajée-bajée daster ka 17 uroe hana gantong-gantong. Bée balsem. Boh balsem. Peugah bak ngon, "Hai, hai kak, keunoe kajak ilée." Kan, pruet lakoe droe ku hantai woe-woe rumoh, aléh pakon, aléh hana selera ilée keu lôn. Geujaweueb lé ngon, "Boh pane selera droe lagée suster ngesot." Hana meunarek. Pajan barô meunarek ureueng inong, nyang keuh watée jak bak undangan. Oh, meunyoe jak bak undangan, jilbab mantong. Tiep panyang jilbab inong. Peurtama jilbab nyan palét bak ulée 10 goe. Mantong panyang, palét bak takue lom 10 goe teuk. Teuthèe lidah-lidah u luwa na. Meuceukak lidah. Di lakoe ka siap-siap balek, manoe poh 8, eunteuk acara poh 11. Poh 8 ka geumanoe na lheueh-lheueh. Di lakoe ka peuseuôt honda ka 20 goe, karab beureutoh na honda. Di peurumoh hana lheueh-lheueh. Sampai geukheun lakoe, "Ka teubiet aju, bagah-bagah aju hai kupreh lé, karab beureutoh na honda." Geuteubiet, brrr, geuteubiet. Kon ka lheueh, jak peuteubiet bajée dua boh. "Bang, bajée toh kupakée, Bang?" "Bang, neupiléh, Bang, bajée toh kupakée, nyang ijo peue nyang mirah, Bang?" "Bang, nyang ijo peue nyang mirah, Bang?" "Ka pakée nyang ijo ju keudeh." Bang geuteubiet, itam geupakée. Bunoe geutanyong, "Nyang ijo peue nyang mirah?" Tapeugah nyang ijo, kok bisa itam tai teubiet geuh nyan? Iban pikeran laén geuh nyan di lam kama itu. Ya, keunan nyang bulée mata, masya Allah, ka lagée bulée mata jampok ka duduek. Nyan bibi geucét mirah, i ateueh mirah, iyup ijo, lagée peureuteh lagée uleue beunteung. Nyan meunyoe bak mieng boh nyang mirah, nyang mirah cilet, nyang mirah, nyang ijo boh nyang ijo, nyang kuneng boh nyang kuneng, peureuteh lagée lampu lalu lintas. Watée tatanyong, "Ho neujak, Mi?" "Jak intat linto." "Ho neuintat linto?" "Abeuek geulanteue." "Peue moto neuék?" "Moto Chevrolet." "Sajan teubée peuék nyoe?" "Heeh." "Sajan teubée peuék awak nyoe, hai peuék dalam moto BE." Mami lagée nyan kan? Tapi miseandai jih ureueng inong geuh akai. Oh, nyai keu lakoe geuh, ya Allah, geukalon lakoe han geuwéh-wéh lakoe geuh, han geujak. Geujak keureuja han geujak. Hai bang, neujak u blang-u blang keudeh, han kujak. Neujak u blang nyoe keudeh, han? Pokok jih meunyoe mantong jaga kah, han kujak. Galak keu lakoe. Tapi meunyoe seandai jih hana ék geu peurumoh, hana tayue jak geujak aju. Tatelepon han kuwoe. Bang telepon juga. Bang, nuwoe gurée, hai kuwoe. Han kuwoe, nyan bah na galak. Pakon brok that kai peurumoh. Tasurruhu idza nadhara wa tuti'uhu idza amara. Kadang-kadang di peurumoh, masya Allah, membangkang lakoe, geuyue lakoe han geutanyoe. Kadang-kadang sigoe-goe lakoe, kiban peugah ma lakoe tanyoe ladôm-ladôm meukat air krim buet. Geumeukat air krim meusé ujeuen, bak pane lakoe. Allah ka lheueh bagi raseuki, 6 buleuen keu ureueng meukat air krim, nyan watée musém seuuem. 6 buleuen keu ureueng meukat somai, ureueng meukat boda, ureueng meukat bada pajan, watée musém leupie. Igoe nyan musém ujeuen meukat air krim. Buleuen 12 meukat air krim, bak pane lagot. Woe rumoh peugah peurumoh, "Dek, kiban cara ilée tanyoe air krim hana lagot?" "Hana lagot air krim kalon." Geukheun lé peurumoh nyang salehah, "Bang, hana masalah, hana lagot ka geutan keudeh." Man kiban cara tanyoe hana péng, hana péng hana masalah. Hana péng bak tanyoe, na péng bak gob. Hana péng lam kéh tanyoe, na péng lam kéh gob, péng teutap na bak nyoe. Man kiban cara amai tanyoe hana péng, hana masalah, hana péng hai bang hai, ka lôn peugah, bak bank BSI dum péng. Nyan barô bak Bank BSI, kalau kupeugah bak Bank Daud, Bank Suman, Bank Ayub, nyan le lom péng nyan. Mai kiban cara mai tanyoe nyoe, nyoe es krim ho taba teuma nyoe that jai hana lagot, hana masalah hana lagot es krim nyan. Peutamong keudeh u dalam, keuneuk peuseuuem, keuneuk pajoh keudroe ku. Geujak peuseuuem es krim, bukan seuuem. Nyan galak, tapi meunyoe peurumoh brok. Dek, kiban cara lôn es krim hana lagot. Droeneuh cit bangai. Jameun kon ka bangai. I gob dum imeukat lagot agah, musém-musém ujeuen imeukat lagot agah, pakon droeneuh hana lagot, cit bangai. Nyan beumeutuwah lôn sira dong maté lakoe, maté. Maté ju persis lagèe catok lé jaka tingkir inoe pun. Maté nam gata lé. Pakon? Peurumoh, nyan han geuwoe rumoh. Tanyong lé ngon, geutem duek bak keudè kupi 24 jeuem sampai beungèh awak meukat-meukat kupi. Awak meukat kupi ni, "Hai bang, pakon hana woe-woe 20?" "Aku jeuet woe rumoh, malek mawöt di rumoh. Malek mawöt di rumoh." Tapi meunyoe seandai jih peurumoh geuakai, pane na droeneuh adek. Kah peugöt kupi, ha, cukôp hawa, ku kupi kah peugöt baték. Cukôp hawa, kah peugöt kupi saboh. Memang kan, blah reudeh na awak meukat kupi, blah reudeh awak meukat kupi, blah reudeh awak meukat kupi, blah reudeh kan awak meukat kupi, blah reudeh awak meukat kupi, gata jai awak meukat kupi lam gampông nyoe, tapi hana seumangat kupi gata peugöt. Hap, keumang boh idong peurumoh geuh. Teunang até geuh, masya Allah, geujak keudeh bak dapu. Geujak bak dapu, geucok ju glah saboh. Kemudian geucok saka, geuboh keunan lam glah, geucok bubôk kupi, geutamong dalam, geucok iseuem, ha, geuplè geuadôk keudroe. Sira geuadôk seunang di pat lakoe teungoh nonton TV, teungoh nonton Ikatan Cinta, pat blah di. Teungoh kalon Aldebaran ngon si Andin puna aneuk keu lhèe reuncana, weh. Sira geu-eu teu lakoe keudeh, kalon lakoe geu-eu, geu-eu, geusampoe geuda, geukhém lé kalon si Andin di blah reudeh bak TV, geuadôk keudroe geuh di peurumoh geuh, geuseulaweuet-seulaweuet keudroe. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Mata di bam, até lakoe, Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Geucok kupi geurasa. Kureueng saka. Cok saka bacut teuk. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Droeneuh meuseulaweuet na pahala, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi 10 goe Nabi geumeuseulaweuet keu tanyoe, dua goe tameuseulaweuet keu Nabi 20 goe Nabi geubri syafaat keupada geutanyoe. Neucok kupi nyan neujok keu suami, badan-badan geuseuhat geujép kupi nyan. Pakon? Gét. Watèe neupeugét kupi. Pi meunyoe ureueng inong brôk akai. Ah, dek, ka peugét kupi, dek, peue hawa keu kupi kah peugét, geujaweueb peurumoh. Asai beungoh ka api. Hai dek, peue hawa keu kah peugét, asai beungoh ka api. Asai beungoh ka api, kon ka tajak keunan bak keudè kupi tajép kon. Asai beungoh ka api. Ka peugét dek, ha. Man durhaka kah, karena ayah durhaka, ka peugét. Geupeugét, geupeugét, tapi pép-pép. Teudah gadôh kupi pép-pép. Kurang aja lakoe. Anam tatu'oh pi akai lakoe. Idom nyang kuteupeu lagèe nyan han meukawen geuh nyan. Cukôp brôk akai keuh. Nyang ék kupike na, ayah gobnyan göt that akai. Meunyoe kuteupeu lagèe nyan, jameun kon ngon gobnyan kumeukawen, ngon ayah gobnyan kumeukawen. Cukôp brôk akai lakoe. Hai beungoh ka api. Hai beungoh ka api. Ampah ié babah tarudah lam kupi nyoe, nyan barô kuteupeu rasa. Geurudah ié babah lam kupi, puh, hancô rasa. Nyan kali nyoe. Nyan ka teu'oh rasa kali nyoe. Nyan kupi, bèk kriet maté. Cukôp brat kriet, hana meutateu'oh pi kriet. Ka takheun gasien, igok gasien cit ipai. Tapi igok rumoh manyang aju-aju, manyang aju-aju, manyang aju-aju. Tanyoe kon, miyueb aju-aju, miyueb aju-aju, miyueb aju-aju. Alah kiban lakoe meunan keureuja beuoh, hana meutateu'oh pi. Kriet maté nyan ureueng, hai kupike. Nyai rumoh 10 teuh, péng beulanja sibuleuen 100 ribèe. Kheun lom, beusép sibuleuen dek beuh, beuh pane sép 100 ribèe 10 teuh rumoh nyoe kon di batèe tapajoh. Hana meutateu'oh pi. Oi gob ikalon ipai, 15 thon ka meukawen, TV bèe-bèe bleuet ka raya. Bèe-bèe bintéh raya di, raya TV. Tanyoe kon bada TV-TV jameun. Nyan RCTI han deuh, SCTV han deuh, Metro han deuh, TV One han deuh, Trans TV han deuh, Trans 7 han deuh, Indosiar tan deuh, MNC pih han deuh, nyang deuh TVRI sagai. Nyan warna api, hana meuwarna api ju itam putéh meunan. Dimbreuet-breuet lom meunan. Watèe tadeungoe awak ba beurita, watèe takalon awak ba beurita, singét ulèe awak ba beurita. Tapike singét awaknyan, rupa jih kon, hana jaringan, hana sinyal TV. TV jameun hana kantô-kantô. Nyan pih TV yah tuan keu jameun jak cok. Nyang paih tarudah sigoe teuk ibabah lam kupi nyoe, nyan meuphok cok. Oh, na kujak-jak bak beuet hai geupeugah lé teungku sunat lhèe-lhèe goe. Watèe tatue seumayang lhèe goe rhah muka, lhèe goe rhah jaroe, lhèe goe rhah gaki. Sang nyoe sunat lhèe goe cit rudah ibabah. Phok. Lheueh rudah ibabah keuhai neuk nyak keunoe kajak lé. Hai, kacok kupi that kajok kuyah keu lé. Ya, kupi ajok kuyah keudeh. Watèe geuadok i lakoe, ibeudôh kuboh. Watèe beudôh kuboh geupeugah bak si adék, "Ai nyak keunoe kajak, pakon kupi ayah nyoe ibeudôh kuboh nyan?" "Ho, mayah hana kuteupue, kadang cit kupi tarek yah." Jih lagèe teh tarek yah, teh tarek nyan yah ka meunyoe taadok, nyan jih beudôh kuboh, nyan kupi tarek kadang geupeugah lé mak. Ha, hana mungken kupi tarek, kalon ka na agar-agar lom dalam. Tapi kon agar-agar, agar-agar jih kan meunyoe tacok sendok, takoh ngon sendok putôh. Nyoe hék kukoh-koh han putôh-putôh. Nyoe sang kon agar-agar, pasti agar-agar maka. Nyan brôk akai. Tapi meunyoe ureueng agam na peurumoh geugoe akai, badan-badan sehat geuh. Teunang udép, geujak keureuja teunang, geujak u neuheun teunang, geujak u glé teunang. Ho nyang geujak teunang pakon peurumoh geugoe akai? Tapi meunyoe seandai jih peurumoh geutanyoe brôk akai susah, kiban cara peurumoh beugöt akai, lakoe beugöt akai. Kiban cara lakoe beugöt akai, peurumoh pih beugöt akai. Bèk tanyoe teungku linto, bèk sampai tanyoe meunoe cit. Hawa teukeudeh peurumoh lagèe Siti Hawa. Meunyoe lagèe Siti Hawa, tanyoe lagèe Nabi Adam. Meunyoe lagèe Siti Sarah, Siti Hajar, tanyoe lagèe Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe peureulèe lagèe Nabi Muhammad, berarti tanyoe lagèe Aisyah, lagèe Khadijah. Bèk lagèe ureueng gampông lôn. Hawa ateueh peurumoh beulagèe Asiah. Droe lagèe Fir'aun. Nyan ladôm ureueng, keunan ladôm ureueng. Ikot hawa aku nyoe, roh ku kan hawa aku peurumoh beulagèe arti. Beulagak beutinggi manyang nyoe macam beulagak beuwangi. Kiban cara wangi peurumoh meudroe mantong hantom geumanoe pih. Droe hantom geumanoe, kiban cara peurumoh tem manoe. Nyoe nyang jeuet keu peusoalan uroe nyoe. Pakon? Le ureueng ada kalanya tanyoe seunang teuh keu Nabi, cinta keu Nabi, tapi sayang dalam keuluwarga geutanyoe, kadang hana tacok tauladan sunnah-sunnah nyang na bak Nabi. Nabi, aneuk geuh hantom geuteunak. Nabi, cuco geuh hantom geucaci maki, hantom. Maka droeneuh mi na aneuk geubri lé Allah saboh dua, nyan nikmat Allah, titipan Allah, neujaga beugöt. Bèk sampai droeneuh peue-peue nyang teubiet lam reukong neuhôi keu aneuk. Bèk tanyoe ubé na nan binatang mandum keu aneuk tanyoe. Bèk. Dong keunan ureueng nyan gampông lôn nyan ubé na binatang mandum keu aneuk gobnyan. Leumo geuh keu aneuk. Kaméng geuh keu aneuk. Bui geuh keu aneuk. Aneuk teungoh iduek idéh keudè geuhôi lé yah. Bui. Wow. Bui. Wow. Ijaweueb lé aneuk geuh, lam até, jeuet bui. Mami lagèe nyan tahôi aneuk, masya Allah. Sigoe tahôi bui, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe, lapan goe, 10 goe, 10 goe, hai pike lé aneuk nyan woe rumoh, ya tanyong bak mak, mak keunoe neujak ilèe. Sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe. Ilôn peunasaran lôn mak pakon, sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe. Geuhôi keu lôn bui lé ayah, ikeue-ikeue gob, ikeue-ikeue mak lôn, ikeue-ikeue ayah lôn, ikeue-ikeue nèk lôn, ikeue-ikeue abuchik lôn, ikeue-ikeue gurèe lôn, malèe lôn mak, malèe that-that lôn. Pakon sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe, ka lôn neuk tanyong bak droeneuh mak jaroe 10 di ateueh ulèe bèk beungèh-beungèh neuh mak. Pakon sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka, peue droeneuh jameun na neumeucewek ngon bui? Jaweueb lé mak, "Hana nyak, hana, beumeutuwah lôn, hana, beumeutuwah lôn nyang na kumeucewek nyan keuh ngon bui nyan." Watèe kheun ngon bui nyan, paih bak dhoe lakoe. Malah lagèe nyan, ilôn jameun na lôn baca karikatur dulu. Sabe lôn peugah lam dakwah nyoe, karikatur. Keunan bak Serambi jameun karikatur GAM Canto, ya. Sejak ureueng leupah na lé ka meuninggai pun. Jadi na karikatur rupa jih na sidroe aneuk muda ijak di lam gampông. Watèe ijak lam gampông aneuk muda nyoe latah, jih aneuk muda latah. Ijak lam gampông, watèe ijak lam gampông. Meuteubiet bui. Watèe teubiet bui teukeujot di aneuk muda nyoe, watèe teukeujot teubiet su lam babah, bui kah. Watèe ideungoe kata-kata nyan di bui meutuwah nyan bagah-bagah idong, ijangak ateueh agam nyan ijaweueb, kah nyang bui. Ipeugöt peulajaran inan Ayub nyan kan? Babi saja marah dipanggil babi. Bui mantong beungèh dahôi bui. Nyang peureuté lagèe ureueng pungo, ci neuhôi pungo ngon parang itak. Ureuëng pungo. Tapi meunyoe tahôi pungo, beungéh geuh. Amdeh ka hana geuteupeue tahôi pungo. Tapi geuteupeue awak nyan droe geuh pungo. Tahôi pungo, beungéh. Nyang pat lôn khutbah thon ka u likot, nyang pat di Masjid Baiturrahim Agong Lhoksukon. Lôn tamong ruang khatib, na ureuëng pungo teungoh geuéh inan. Na ureuëng pungo bak sagoe. Tanyong bak bileue masjid, "Ah, Teungku, nyan soe nyang éh inan hana beudôh-beudôh lom?" "Nyan ureuëng pungo, Teungku." Iji ureuëng pungo cit meunan je, asai ka pungo ka troh meuseujid. Jameun teuwarah hantom troh. Nyan lagée nyan manusia. Meunyoe seandai jih atra-atra lagée nyoe rupa na bak geutanyoe, hana biasa nyang na bak geutanyoe, maka sungguh susahlah geutanyoe sehingga hana sadari bagi geutanyoe untuk hana memberikan kesadaran bagi geutanyoe, sehingga geutanyoe ka teumasuk ureuëng-ureuëng lagée nyan cit. Pakon teumasuk ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan rupa? Karena tanyoe hana tasadari bahwa droe tanyoe ka geubri nikmat nyang luar biasa lé Allah Subhanahu wa Taala, tapi han tatem ikot contoh Nabi. Maka pakon Teungku geuyue boh nan aneuëk beulagak-lagak? Karena bunoe supaya tahôi beulagak. Pakon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuboh nan Muhammad? Di antara hikmah dan fungsi supaya aneuëk meutuwah nyan ihôi lé gob sabe ngon kalimat-kalimat terpuji. Nyan kalon. Maka woe rumoh buka kitab, nan kitab Al-Azkar. Nyan bak bab pemberian nama anak, inan na bab ubit. Geutuléh lé Imam Nawawi, Tasmiyatul Maulud. Cara boh nan aneuëk. Cara boh nan aneuëk. Geuyue boh nan aneuëk mi beulagak. Pakon meunan? Nyoe geupeugah lé Nabi, "Haqqul walad 'alal walid salasatu asya." Hak aneuëk bak ureuëng syik lhée peukara mi. Haqqul walad 'alal walid salasatu asya. Hak aneuëk bak ureuëng syik lhée boh peukara. Peurtama, ayyuhassina ismahu iza walada. Boh nan aneuëk beulagak bila aneuëk nyan lahé. Nyan hak aneuëk. Bila seandainya geutanyoe mi hana taboh nan aneuëk deungon nan lagak, tanyoe zalem keupada aneuëk teuh. Maka geuyue boh nan aneuëk lam agama nyoe nan-nan nyang lagak. Pakon? Karena nyan hak aneuëk. Hana taboh, zalem tanyoe. Geupeugah lam kitab, nan paleng gét nan nyang tanisbahkan keupada Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Aziz, Abdul Jabbar, Abdul Salam, Abdul Ghaffar. Nan nyang keudua gét, nan-nan Nabi, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ilyas, Ilyasa. Sampai Muhammad. Boh nan Muhammad. Bék neusingkat M, Muhammad boh. Bék M Irsyad, bék Muhammad Irsyad. Muhammad Usman, Muhammad, bék M. Karena hana mandum M Muhammad. Sampai keudée na ureuëng muka bensin, M bensin. Nyan kon Muhammad bensin, minyeuk bensin. Boh, boh beulagak, boh beulagak aneuëk nan tanyoe. Bék lagée awak ilok, na mahasiswa ilok na. Lôn tanyong, "Soe nan?" "Ronaldo." "Ka?" "Roberto." "Blah rot deh soe nan?" "Lee Min Ho, Teungku." "Ka?" "Beko." Beko. Ipak Jakarta gawat lom na ureuëng, "Ini siapa namanya?" "JJ, Teungku." "JJ." "Na leungkap?" "JJ Slebeu." Slebeu. JJ Slebeu na. Kan cukup brok nan JJ Slebeu nyan. Nan Slebeu nyan pura. Geupeugah lé Nabi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Sungguh gata mandum, geupeugah lé Nabi, akan geuhôi bak uroe kiamat, geuhôi ngon nan geutanyoe, geusandingkan ngon nan ayah geutanyoe. "Fa ahsinu asma'akum," maka perbaguslah nan gata mandum. Uroe dudoe rupa jih singoh di mahsyar, geuhôi lé Allah nan tanyoe geusandingkan ngon nan yah teuh. Meunyoe brok nan, kok brat malée teuh. Contoh, meuseu lôn, nan ulôn tuan Adenan. Ayah ulôn tuan Muhammad Yahya. Nyan singoh uroe dudoe lôn geuhôi. Adenan bin Muhammad Yahya maju. Nyoe piôh. Sabab tadakwah jih hana iklan na. Kon lagée taceuramah bak TV na iklan. Inoe na iklan, meunyo ta iklan ka iwoe ureuëng ju. Ya, maka jih penceramah nyoe le akai ka nyan. Nyang hana akai geumita akai, nyang ié u muda jih meureumpok jih. Geumita cara ka nyan, na cara droe geuh, na cara ka nyan. Jadi geuhôi. Geutanyong malaikat, "Nyoe soe nan?" "Nyoe soe nan?" Geutanyong. "Adnan bin Muhammad Yahya." "Na seumayang?" "Na." "Puasa?" "Na." "Boh jakeuet?" "Na." "Baca Quran?" "Na." "Jak beuet?" "Na." "Baca kitab?" "Na." "Meuseudeukah?" "Na." "Oh, tamong syeuruga aju keudeh." Ha, ilôn ka tamong. Droeneuh hom neupike droeneuh aju. Meunyoe nan brok sép malée Teungku, kan nyoe contoh lôn peugah, lah pih hana inoe keucontoh mantong. Meuseu nan tanyoe tungkiek. Nyan kok brat malée teuh. Hana patéh. Nyan bak ilée taneuk peugah ideh mahsyar nyang miliaran manusia sejak Nabi Allah Adam alaihissalam sampai uroe kiamat, ureuëng jak sikula mantong geutamong lam loka 30 droe aneuk miet di dalam, meunyoe nyan nan teuh han tajeuet seubut hadir. Igop-gop keudeh teuhôi lé guru, "Muhammad Arsyad, hadir, Bu." "Ibrahim, hadir, Bu." "Ridho, hadir, Bu." "Muhammad Rijal, hadir, Bu." "Rike, hadir, Bu." "Mike, hadir, Bu." "Nike, hadir, Bu." "Marke, hadir, Bu." Tungkiek. Nyan taneuk buet jaroe. Hai jeuet buet jaroe. Malée. Uroe uroe kiamat. Maka geuboh aneuk beugöt. Bék lagée nan awak Jawa. Awak Jawa. Ilôn pernah lôn peubeuet awak Jawa. Lôn tanyong awak Jawa. "Mbah," ka tuha geuh nyan, umu 75 ka. "Mbah, soe jenenge?" "Soe nan neuh?" Geujaweueb, "Dhalimin." Dhalimin. Nyan nyoe dhalimin nan berarti ureuëng zalim gaya. Tapi ikot pengajian sabe nyang aneh. Tapi zalim gaya. "Niku, soe jenenge?" "Nyoe soe nan berarti munafikin." Berarti kafirin. Droeneuh mukminin. Nyang geuh nyan nyang phon beutôi na. Laén salah mandum. Boh nan beulagak, bék ladôm hi sagai lagak. "Dek soe nan?" "Inna Teungku, na leungkap, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Cukôp brok nan. Boh nan jih hana meucéh. Ladôm meunoe nyang meuinggréh nan, meuinggréh nan. Watée tanyong lé ibu guru i sikula, "Dek, siapa namanya?" "Mangki, Ustaz." Mangki nan. Mangki seulawah demi. Karena ada nyang meuinggréh ka keuh mangki. Deungoe lôn peugah, lam kitab Al-Azkar na saboh riwayat nyan. Sering lôn peugah. Jadi saboh uroe Rasulullah pernah geujak bak saboh gampông. Pernah geujak bak saboh gampông. Watée geujak bak gampông nyan geutanyong lé Nabi bak ureuëng gampông nyan, "Hai ureuëng gampông, peue nan gampông nyoe? Ha? Peue nan gampông nyoe?" Geujaweueb lé ureuëng gampông nyan, "Wahai Rasul, nan gampông nyoe Qaryatut Dalalah." Qaryah artinya gampông, dalalah artinya sesat. Berarti nan gampông nyan gampông sesat. Geupeugah lé Nabi lam riwayat nyan, "Hai, gantoe keudeh bék kaboh nyan nan gampông nyan, sesat ureuëng bak saboh gampông teuh." Kiban cit, mulai uroe nyoe lôn boh nan gampông nyoe Qaryatul Hidayah, gampông nyang meureumpok peutunjuk. Rupanya lam agama geutanyoe kon hanya nan ureuëng, nan gampông mantong meunyoe brok sunat gantoe. Nan gampông. I Aceh nyoe Teungku kan kai meu'ah, kok unik-unik nan gampông, neupatéh. Empat sampéng droe na gampông kan? Abeuk Geulanteue, ya. Na pernah lôn dakwah thôn ka likot. Abeuk Geulanteue. Inan Teungku Imum lam Abeuk. Pak Geuchik lam Abeuk. Nyoe na dayah lam Abeuk. Masyarakat lam Abeuk, mandum lam Abeuk inan. Abeuk Geulanteue. Nyang pat daerah Panton Labu nan gampông Cot Kafiratun. Ia teuh cot kafé mandum. Pat daerah lôn pat Blang Jruen pat na gampông Meunasah Cangguek. Nyan lam meulasah cangguek mandum hana ureuëng. Na nyang pat blah nan Alue Cung. Alai soe tông ié lam alue nyan. Empat blah nan pih na keudè klep, brat klep keudè nyan. Nyoe neujak keudeh, oh, keurukoh, na gampông Beulukat Teubai. Ilôn pernah lôn tanyong, "Teungku, peue nan gampông?" "Nyoe Beulukat Teubai, Teungku." Lôn peugah ilong, oh nyang sang na beulukat lipéh lom likot idéh. Ah, meuka trok bak beulukat teubai, pane na cerita lom. Nampak blah nan na gampông daerah Kuta Blang, alue ceurapée. Kan ceurapée mandum alue nyan. Hana ureueng. Cuma ureueng-ureueng ka hi ceurapée ladôm. Atau ceurapée ka hi ureueng. Na gampông unik-unik. Nyang pai Sigli na gampông, meuluem gampông. Meuluem. Memang meuluem gampông. Inan Teungku Imum meuluem. Pak Geuchik meuluem. Aneuk muda meuluem. Pokok jih meuluem mandum. Sampai hana geusoe luem lé, geuluem droe keudroe. Meuluem gampông, unik-unik maksud jih gampông. Nyan neujak aju keudeh kan Aceh Besar. Aceh Besar nyan daerah Seulawah, nyan dari inoe, wie nyan, blah wie. Na gampông saboh inan, na gampông Lam Kubu gampông. Nya, Lam Kubu. Nyan meunyo telepon, Sigli teuh. "Assalamualaikum, Teungku. Peue na kosong watèe keu gampông kamoe sigoe?" "Pat acara?" "Lam Kubu, Teungku." "Oh, meunyo Lam Kubu, bèk lôn, neumita teungku-teungku laén mantong. Droe ku hancan Lam Kubu nyan." Nyan meunyo teuceramah, susah teuh. Nyang lôn tuan hormati Pak Geuchik Lam Kubu. Teungku Imum Chik Lam Kubu. Tokoh masyarakat Lam Kubu, masyarakat Lam Kubu, aneuk muda Lam Kubu, dan seluruh panitia dan masyarakat mandum Lam Kubu, dakwah geutanyoe malam nyoe Lam Kubu. Jih meunyo Lam Kubu dakwah hana lé cerita Maulud Nabi, ka ma rabbuka. Ka bagian ma rabbuka, ya ulok-ulok ladôm ma rabbuka. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Nyan ureueng-ureueng lagèe nyan han tamong syeuruga, Teungku. Boh pane tamong syeuruga meunyo lagèe nyan geutanyong, "Ma rabbuka?" Kamu nanya. Cukôp brat ulok-ulok, seulama na TikTok ureueng habéh ulok-ulok tu. Geutanyong lé guru, "Udah siap tugasnya?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Hana kajak buet malam nyoe? Kamu nanya. Man meunyo kamu nanya nyang sabe-sabe bagaimana cara? Han tamong syeuruga. Nyang leubeh parah lom adakala ureueng ladôm kon awai. Awai leubeh parah lom. Awai tatanyong bak aneuk miet nyan, "Hai, ka lheueh kapeugöt tugas?" "Kasih tahu enggak ya?" Nah, nyang awai nyang sigohlom kamu nanya nyan. Nyoe ka kamu nanya teuma. "Kasih tahu enggak ya?" Nyang beutôi kapeugah ka na kajak beuet malam nyoe. "Kasih tahu enggak ya?" Nyan saban cit han tamong syeuruga. Geutanyong malaikat, "Ma rabbuka?" "Kasih tahu enggak ya?" Geusôh malaikat itamong lam ateueh tanoh keudeh. Lam gawat na ureueng Aceh lom inan geutanyong malaikat, "Ma rabbuka?" "Oh, bèk mama that droeneuh inoe." Nyan pih leubeh parah lom ureueng. Pakon hana geusadari, hana geujak beuet. Ureueng hana jak beuet nyoe cukôp bahaya. Maka seunang geutanyoe nyang na beuet, droeneuh santri-santri, droeneuh teungku-teungku, tanyoe gurèe-gurèe, droeneuh mi nyang na jak beuet, bahagia. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sibarang kasoe nyang tempoh jalan untuk jak beuet, geupeumudah lé Allah tamong syeuruga. Pakon? Karena seumayang beutôi gara-gara geujak beuet. Ratéb geubeutôi gara-gara geujak beuet. Man na kana ureueng meuratéb, meunoe ureueng meuratéb. Putra. Cintanya bak ureueng. Igab nyan 33 ga geukheun, igab dua ga ikheun. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Beutôi ikheun. Nyang keu lagèe, meukiban cara ratéb lagèe, hana ileumèe. Ureueng meuhana ileumèe maka geupeugöt. Lé geupeugah lé Imam Ghazali, ureueng meunyo na ibadah hana ileumèe, han geutueng ileumèe, han geutueng ibadah nyan. Ureueng na iman, iman nyan kon ateueh dasar ileumèe, han sempurna iman nyan. Maka tanyoe ka geubri iman lé Allah, peukreueh iman nyan ngon ileumèe. Ibadat nyang ka geutanyoe peubuet nyan han geutueng lé Allah meunyo kon ngon ileumèe. Ratéb tanyoe. Putra. Igop lhèe goe keu mutôi na pahala-pahala, tanyoe dosa teuh lom. Padum le istighfar ureueng payah ta-istighfar lom. Keunan? Le that istighfar ureueng lawét nyoe, payah ta-istighfar lom istighfar gobnyan nyan. Pakon? Hana ileumèe. Seumayang ureueng hana ileumèe, padum le dum salah. Kon nyoe? Pat, keunan aneuk kalon bak YouTube nyan, aneuk muda pati kalon nyan, 2020, wéh Jawa Timu. Seumayang tarawih 20, 10 minét sagai. 20 rakaat seumayang tarawih 10 minit. Lé kiban itu seumayang. Ka lheueh lôn cek-cek baroesa rupa jih, masya Allah, cukup cepat mi. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, amin, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, amin. Nyang deuh cok dhalin amin, Allahu Akbar, sami Allah, bismillahirrahmanirrahim, amin. 20 rakaat 10 minit. Nyan meunyoe lagèe nyan tapeugöt tarawih sagai gampông nyoe, peunoh meulasah. Peunoh meulasah. Sabab meunoe meunyoe tarawih-tarawih gampông ya, ilôn na pernah lôn ceuramah sigoe i Lhok, na teungku imum mantong muda teungku nyan qari, qari dan hafiz, uroe hafai Quran. Geudong imum nyan cara dong imum baca Fatihah, seumayang tarawih 20. Baca Fatihah nyan saboh kalimat, saboh ayat, saboh nafah nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, wakaf. Alhamdulillahirabbil alamin. Yo. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Geupiyôh. Jadi lheueh seumayang dua rakaat, isah lé wili likot. Teungku, inoe teungku kon biasa meunyoe seumayang tarawih, membaca Fatihah, saboh nafah teungku. Jaweueb teungku nyan saboh nafah dong keudroe. Idroe mangat peugah saboh nafah, idroe ku nafah keudua maté ku aju. Iban cara tabaca Fatihah saboh nafah ni. Saboh nafah, kecuali Syekh Muammar ZA jeuet keu imum, nyan panyang-panyang nafah. Tanyoe nafah cit bebek sapo deuk sagai. Mau bismillah ladôm sit nafah. Saboh nafah. Nyang keu lagèe nyan peureulèe cepat. Nyan ladôm ureueng seumayang keunan. Mi, seumayang paleng minimal, paleng ubit. Bèk tajam-tajam that. Paleng ubit meunoe. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Nah, baca lagèe nyan mi. Nah, han kupatéh. Nyan rata-rata cit meunoe. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Inna salati wa nusuki wa mahyaya la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Tiga kali cit talakon, inna salati wa nusuki wa Yamaha wa Kawasaki. Nan Honda madu tamodal. Maka jih siat kali ni seumayang, seumayang leuhô tanyoe siminèt teungoh tu kan. Fatihah. Pak, ilôn pernah kejadian, lôn seumayang suboh na ureueng sampai sira seumeungon baca Fatihah. Nyan hai pike roh ku sira seumeungon baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina. Pakon sira seumeungon baca Fatihah, kan seumeungon baju laén teuk baca lom. Nyoe kan sira seumeungon baca Fatihah. Nyan tingkatan-tingkatan nyan ureueng ibadah, maka jih seumayang tanyoe hana efek. Seumayang keudroe, tanyoe keudroe deuh. Padahai ka lheueh geupeugah lé Allah, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumayang nyan jeuet meucegah perbuatan keji mungkar, tapi karena seumayang hana beutôi, meuhana teuefek, sabe lam pengajian ilôn itanyong lé jamaah. Teungku, pakon le ureueng seumayang tapi buet brok, geukheun keu gob teumeunak. Tapi seumayang na, peue salah nyan, salah nyan, peue salah ayat. Kupeugah ilôn droe-droe neuh salah. Ayat-ayat, kon ayat salah, droe-droe salah, ureueng-ureueng jih salah. Pakon? Karena hana ileumèe, karena hana ileumèe lah nyan efek jih. Sehingga beungèh gob neukalon. Hai. Ayat Quran, supaya tanyoe beugleh, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah seunang keupada dua droe ureueng, ureueng tem taubat dan ureueng tem jaga kebersihan. Pi ureueng Islam, pat na jaga kebersihan? Di neukalon bak warong bu ladôm, lakèe meu'ah ka warong bu inoe gampông lôn ideh. Warong bu gampông lôn ideh. Watèe taneuk pajoh bu takalon, oh ma mangat that dalam, tapi 'oh tajak bak WC, nyan bu-bu dah ilé. Kan kuto. Sabab standar WC ureueng Aceh memang kuto. Sebrah kuto. Bahkan ladôm-ladôm masjid-masjid kuto. Pat kamoe pernah dakwah di Banda Aceh, meuwoe piôh saboh teumpat inan daerah, daerah nyan lah. Hanjeuet taseubut nan gampông. Untuk menjaga kode etik jurnalistik. Nyan hanjeuet taseubut tu. Lagak that masjid, kamoe pike, oh, ma paih that jeuet tamanoe inoe. Kamoe biasa manoe-manoe bak jalan. Ama masjid, meukalon lôn sigoe-goe bak manoe, teungoh manoe. Manoe bak jalan. Ban teutamong lam WC, masya Allah. Lam WC, nyan bire teudong. Nyoe kon dusta lôn peugah. Empat na ngon lôn, pat nyang tanyong bagian hana patéh, gobnyan pih na, ya. Rab muntah aku. Ambe noe teudong, eh. Itam lom. Tapi keucek awak Rohingya tuh nyan. Paji ka ureueng Aceh, tam teudong. Oh ku, sang nyang tasipak patah aki teuh. Hana gleh keu WC, maka jih di ureueng Aceh kadang-kadang sigoe, geujak u Medan, geuéh bak hotel. Kadang iba lé peumeurintah, kadang peue-peue lah, éh bak hotel na acara. Hotel bintang limong miseue contoh jih. Ban tajak WC, cukup gleh WC. Nyan ureueng Aceh ladôm hireuen, ha? WC kok gleh that? Hireuen keu nyang gleh WC kok. Gobnyan syarat WC beukuto. Nyan tanyoe jeuet. Padahai nyang tuléh an-nadhafatu minal iman ureueng Islam. Neupeugah lé Nabi, "At-tahuru syatrul iman," keusucian, keubeursihan bagian daripada iman. Nyata ureueng Islam tapi kuto. Hai na ladôm-ladôm lakée mah, ladôm masjid, ladôm kon inoe meulasah. Pakon tanyoe nyoe ureueng agam teuh tajak u Medan, tajak u Banda Aceh, tatem piôh bak SPBU daripada piôh u masjid atau meulasah. Pakon? Kon tanyoe hana galak teuh masjid, kon. Kuto. Padahai meunyoe gleh masjid, gleh WC masjid, gleh kulah masjid, gleh kama masjid, kama masjid. Teuseudeukah hai goe itamah keunan lam masjid nyan. Nyoe kon, takalon ladôm masjid, na kulah, hana ié dalam. Kulah na, ié hana. Ladôm na ié hana kulah. Ladôm na ié hana gayông. Peureunah kamoe jak dakwah saboh teumpat, poh 3 malam sakét teungiek, sira bak jalan. Piôh duek saboh meulasah. Oh, nyang beukalon umat. Na ié lam kulah, tapi hana ié. Na ié lam kulah, hana gayông. Pat toh ié, kon di sampéng kulah, kudeh yue bak pisang tadi. Meutoh teuh ju kamoe. Brat. Uma leuem kiban cara darah ayo. Mana orang? Iban cara nyoe meunyoe jih ka keu meunajih, meunajih pakaian, meunajih moto-moto nyoe ka hana beutôi. Ka keu akhé jih beuet meunoe mi. Ya meunoe beuet ba keudeh bak kulah. Ha keudeh bak kulah. Ba bak kulah. Nyan poh 3 malam tajeuet ba bak kulah. Meunyoe meugreb tajeuet ba. Meunyoe meugreb, ramé that ureueng. Watée ramé ureueng hireuen gob. Watée tanyoe, "Engku, nyan peue?" Nyan hireuen gob. Maka beugleh tanyoe, rumoh teuh beugleh, mandum beugleh, WC beugleh, beunyaman tanyoe. Tanyoe ureueng Islam, sedih tanyoe takalon penelitian rupanya negara paling bersih i donya, New Zealand, Selandia Baru. Padahal ideh dit that ureueng Islam. Tapi nanggroe paleng gleh, nyoe hana cerita suci lé, paleng gleh. Meuseujid Indonesia paleng gleh. Meuseujid di Indonesia nyoe provinsi paleng gleh, provinsi Aceh. Pakon? Le that ureueng Islam, 98% inoe Aceh ureueng Islam. Na syariat Islam. Tapi kuto masya Allah. Kuto luar biasa. Nyan kalau. Maka tanyoe beugleh. WC di beugleh. 19% inoe Aceh ureueng meu-WC tan padé. Nyan data kesehatan. Data dinas kesehatan, 19% ureueng Aceh tidak punya jamban alias menggunakan WC terbang. 19% dari 5 juta penduduk Aceh. Ma 5 juta penduduk Aceh meupakai plastik mantong. Ladôm geutoh ju lam plastik. Geuboh ju luwa keudeh. Ting! Ka lam bakso gob. Ladôm lheueh geutoh. Hana geutoh ba, geulhat laju na bak dapu na. Singoh beungoh jak magun peurumoh. Mangkalon, oh, ka bumbu ka hana nyoe sang. Meucupet-cupet nyan teuk. Oh, nyoe mantega, nyoe mantega. Nyang keunan tinggai masa konflik lagèe nyan. Ya, lagèe nyan masa konflik. Lôn udah bubuet masa konflik, lagèe nyan buet. Pikir lé mak, peue mantega ka rupa jih. Kuto tanyoe. Ya, tapi droen hana kuto. Bèk salah hantu. Nyoe kon lôn kheun keudroe nyoe. Ureueng gampông lôn sibrat kuto. Cuma na keunoe ka geujak keunoe. Ka geujak meu'en keunoe. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ikut Nabi. Boh na aneuk beugöt. Pakon? Hak aneuk nyan mi. Ayyuhassina ismahu idza walada. Yang kedua, wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Peurunoe aneuk ileumèe agama. Ya, lôn peugah terkait ngon dayah nyoe. Wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Peurunoe ileumèe agama kepada aneuk bila aneuk ka berakal. Peurunoe ileumèe agama. Droeneuh mi jeuet aleh ba, peurunoe aleh ba keu aneuk. Droeneuh mi jeuet iqra, peurunoe iqra keu aneuk. Droeneuh teungku jeuet kitab, peurunoe kitab keu aneuk. Teungku, ilôn Quran sagai jeuet ku, Meunyoe kitab-kitab nyan han jeuet ku. Meunyoe han jeuet, berarti keuwajiban geutanyoe ureuëng chik ya intat aneuëk keunoe u dayah. Nyan keuh keuwajiban. Meunyoe hana neuintat keunoe u dayah, zalem lah sibagai ureuëng chik. Pakon? Hana tabi iéleumé agama keupada aneuëk. Oh, inoe geupeurunoe teungku, geupeurunoe tamon inoe teungku, geupeurunoe tasrif-tasrif inoe, watée ikheun lé aneuëk miet galak seunang teuh keudeh. Tu balée ikheun, oh, ka ci kheun fi'il madhi tiga. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Ramé-ramé ikheun. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Fa'alta, fa'altuma, fa'altum. Fa'alti, fa'altuma, fa'altunna. Fa'altu, fa'alna. Ganti, gantoe, gantoe, gantoe. Kataba, kataba, katabu. Katabat, katabata, katabna. Katabta, katabtuma, katabtum. Katabti, katabtuma, katabtunna. Katabtu, katabna. Nyan bagaih jeuet aneuëk miet geupeurunoe inoe. Pakon bagaih jeuet teungku? Peurtama, karena ramé-ramé ikheun. Nyang keudua, na irama. Nyoe tapeurunoe keudroe di rumoh hana irama, han jeuet. Ci kheun kataba sigoe, kataba. Katabu. Katabi, katapoh, kataklik, katakhém, kataplueng. Karena na irama, jih karena irama cit mandum göt. Lagu nyang ureuëng galak geudeungoe karena meuirama meunan, karena paih bak punyueng. Tadeungoe Quran, bunoe kari tanyoe baca Quran kiban, ibeudôh bulée teuh. Pakon? Karena pakai irama. Seulaweuet nyang lagak kan karena na irama. Seulaweuet cit ka lagak, tapi watée taboh irama mangat tadeungoe. Tala'al badru alaina mada'a lillahi da. Ka mangat. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada'i, wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'i. Mangat. Tapi meuhana irama. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada'. Wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'. Nyan itiek lam kulah aju lheueh nyan. Azan, pakon mangat bak punyueng tadeungoe? Karena na irama kan. Meuseue tak, ui gampông nyoe meuseue masjid nyoe tanyoe nyoe hana irama. Deungoe ron. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana irama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sang nyang ka na meulasah iwoe lom nyan. Tapi bai azan, teungku, neubi lôn azan sigoe, na kajak beuet, na, pat kajak beuet? Bak Bustanut Taqwa. Bak keubun ureuëng-ureuëng takwa. Peue irama jih kira keu meunyoe ka azan? Ilôn teungku meunyoe lôn azan, kon irama lhok seuntang teungku. Irama lhok seuntang ka tatu'oh. Iba irama, nyang azan umu 80. Watée geuazan, Ureuëng ka tuha azan pane na. Aneuk muda cit ka beuo azan. Tapi bai teubiet aneuk-aneuk dayah nyang mulia nyoe dari Bustanut Taqwa, oh, masya Allah. Ilôn teungku meunyoe lôn azan teungku kon, irama Metro TV. Irama Metro TV azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nai beudôh bulée ni. Kadang cit ka neukrut, pane beudôh. Nyan lôn azan, kana lôn hana gak su, ci neuyue ék kari bunoe neuyue azan nyan. Beureutoh lagak su. Nyan ban meunyoe lagak su. Teungku imum, geudai imum meunyoe lagak su. Mangat tadang likot nyan. Meunyoe hana bang geudong keu imum, Allah. Nyan mantong lagak nyan. Allahu Akbar. Itanyoe likot pih. Allahu Akbar. Aneuk-aneuk dara likot. Allahu Akbar. Lagak. Geubaca ayat ngon irama, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Geutanyoe mangat bili ko. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ureueng likot. Amin. Göt laju, aneuk-aneuk dara. Amin. Lagak. Mam nyoe teungku imum hana göt, hana irama geubaca, tadang likot. Ai mi, seumayang Maghrib masjid nyoe hana irama, endeh. Seumayang Maghrib hana irama. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyai likot jaweueb, "Amin." Tapi nyang ku imum, sabab iji meunoe, waladdallin ku imum nyan peungaroh bak amin. Meunyoe paih waladdallin, paih amin, hana paih waladdallin, hana paih amin. Rayeuk waladdallin, rayeuk amin, ubit waladdallin, ubit amin, nyan cit ka pasti nyan. Nyan kheun hubungan psikologis. Waladdallin. Ilikot. Amin. Nyang ku imum pun. Waladdallin. Nyang ilikot. Amin. Waladdallin. Ilikot. Amin. Pasti beuna. Ha, waladdallin. Amin. Maka jih ureueng-ureueng gagap lam gampông bèk yue dai imum. Meuteuna ureueng gagap lam gampông bèk yue dai imum. Keucuali imum gagap, makmum gagap, masyarakat gagap. Nan gampông lam gagap, mandum gagap. Nyan hana masalah. Mam nyoe na ureueng paséh, ureueng paséh meuteuna dai imum. Meunyoe ureueng gagap dai imum, ka maté di likot. Seumayang Isya poh 8 malam, poh 12 malam lom dai lheueh. Takbiratul ihram mantong trép-trép. Hai ureueng gagap. Allahu Akbar. Hai ureueng gagap, pun lagèe ureueng gagap. Baca Fatihah, kok trép baca Fatihah ureueng gagap. Bis, bis, bis. Geujaweueb lé aneuk miet bangai likot, biskuat. Bis, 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 bis kota. Bis, bismillah. Hai ureueng gagap cit ka lagèe nyan. Nyan meunyoe gagap waladdallin ka maté, teu amin pasti gagap. Wa, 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 la, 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 dha, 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 lin. Ilikot. A, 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 amin. Nyan ka pasti. Ureueng cho teungku, meunyoe na ureueng cho lam gampông, nyan bèk tayue dai imum ureueng cho. Ureueng cho meunyoe meunurot lôn, di gampông lôn ideh ureueng cho ka lôn yue dai imum, peue cit? Lôn yue bi pengumuman bantuan BLT singoh beungoh jak keunan mulod. Nyan neupatéh lôn, tuah lôn trok bak ureueng klo, trok patéh. Meusti gampông nyoe, neubi pengumuman singoh beungoh jak cok breueh dua boh sak sapo inan meuseujid. Neubi je pengumuman, nyan ureueng cho neuyue bi peugah haba. Nyan ureueng-ureueng klo, teuma patéh. Watèe tatanyong bak ureueng klo, "Hai, droeneuh kon klo, pakon neujak poh 7, yue jak poh 8, pakon poh 7 ka trok?" "Ai hana, na pengumuman beuklam cok breueh dua boh sak sapo." "Pat neuteupeue pengumuman, trang that beuklam pengumuman, trang pengumuman lagèe." Jih meunyoe ureueng-ureueng cho tayue demo peumeurintah nyan cocok. Meuseu tayue demo Pak Jokowi. Cocok, nyan hai droe polisi. Pakon hana teupeue. Tu demo. Hana teupeue hai droe polisi. Polisi pih hai droe, kiban cara darab. Putra ka peugah hai droe ko. Oh. Sapo-sapo nyang ka? Putra, putra, udah nyang putra. Pungo droe. Kok lôn pungo? Pukul pun atan poh 10 uroe kan pungo droe, poh 10 uroe na atan. Geujaweueb lé Teungku Bileuk, "Kon lôn pungo, awak kah nyang pungo. Tazan poh 5 han kajak, poh 10 kajak." Nyang blan dege geuh. Main ka keuh, hai, nyoe lakèe meu'ah ku. Rata-rata ubena teumpat masjid meulasah nyang kamoe jak, jak dakwah, Nyan biasa, nyan sampéng meuseujid, sampéng meulasah di kuburan. Hana patéh. Ulôn lam gampông nyoe inoe mungken kota bacut, gampông kota, pih tajak beujalan pih masya Allah kan. Hah? Masya Allah, tajak pada umpan lhèe ploh goe tapi geuntot baru trok keunoe. Hai kiban tapeugah ban jalan tanyoe Aceh nyoe cit ka lagèe nyan. Keu inoe mantong di gampông lôn lagèe nyan cit. Ha? Gampông lôn lagèe nyan cit. Sabab jalan di tanyoe, bak tanyoe ka ipeugah jalan itambak jalan. Tambak, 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 tambak. Rumoh hana soe tambak. Tambak, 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 tambak laju kan. Sehingga tanyong lé gob, "Teungku, pat jalan?" "Eh, pat." Ka manyang jalan, ya tu jemput, grup, kon lé tamong rot pintoe rumoh, rot tampôh rumoh tamong. Nyan ban manyang jalan. Nyan jih lagèe nyoe, kiban tapeugah maka lagèe nyan tanyoe Aceh. Aceh Serambi Mekah. Aceh kaya raya. Kaya raya Aceh. Ubé raya kaya. Nyang keu nyan ureueng Aceh. Nyang gasien meukuwien lam tapéh. Nyang kaya meugaya lewat-lewat garéh. Nyang beu-o poh 11 barô beudôh éh. Nyang jeumot ban beungoh ka geujak keumayéh. Nyang sombong hana yum gob ubé puréh. Nyang brôk akai buet sabé kuéh, meunyoe hana meulanya gob han teungeut geuh. Nyang keu lagèe nyan dua kai ureueng. Nyang brôk akai, até mutang pasang muka mamèh. Óh trok tempo, malasan cukôp peudeh-peudeh. Peugah bèk lé kacok, kok peudeh ulôn nyang peudeh. Moto bloe aju. Nyan ban keuhidupan tanyoe lewat nyoe. Pakon? Tanyoe hana sadari lé. Memang tanyoe meukuwien lam tapéh, hana masalah dak meukuwien lam tapéh. Pakon Teungku? Karena i Lhokseumawe, yum tapéh sikilo 4.500 ka. Berarti ka meuhai yum tapéh. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Han ék neupeurunoe keu droeneuh mi, wajéb peurunoe aneuk ateueh ureueng chik maséng-maséng. Han ék tapeurunoe, ba u dayah, ba bak abi na gurèe-gurèe inoe geupeurunoe. Kon mangat seumeubeuet nyan. Ilôn watèe malam lôn seumeubeuet cit. Jipo geureuteng ôk teuh. Nyan ôk inoe itreun laju keunoe-keunoe u likot, u likot, u likot. Sehingga ureueng seumeubeuet kadang-kadang ôk keudroe. Mata kala ureueng mata muda, tapi ôk ka sikhan tinggai. Sikhan tinggai, tapike cit, seperti awak-awak ikot silet. Rupa jih kon. Seperti memang ka ôk ka itreun laju, hai tapike aneuk miet. Kon mangat seumeubeuet aneuk miet. Itu that lidah-lidah ni. Oh, ideh bak balai lôn mah. Anak-anak ustaz jangan ribut. Mantong gabuk. Hai nyak, bèk gabuk. Mantong gabuk. Oi, bèk gabuk. Mantong gabuk. Hai yang merasa diri manusia, bèk gabuk. Mantong gabuk. Sampai sigoe-goe deungoe takheun, hai binatang-binatang ka iem. Mandum iem. Maka aneh maksud jih ka? Dia takheun, santri ustaz bèk gabuk, gabuk. Hai nyak, bèk gabuk, gabuk. Hai yang merasa diri manusia, bèk gabuk, gabuk. Tapi óh takheun, hai binatang-binatang ka iem. Mandum iem. Soe lé awak nyan? Nyan kalon kon mangat buet seumeubeuet nyoe. Maka jih adak geulakèe péng kadang-kadang bak-bak balè tanyoe na gampông 10 ribèe simalam neujok. Bèk tanyoe meunoe na gada ladôm balè ka uroe seumeubeuet poh 10 atau seupôt-seupôt poh peue seumeubeuet lakèe péng buleuen poh péng lampu 10 ribèe. Woe rumoh peugah bak teungku, bak mak-mak, peugah teungku péng lampu 10 ribèe, geujaweueb lé mak, "Peue péng lampu? Uroe-uroe seumeubeuet." Ka keuh seumeubeuet malam ngon apèe lampu. Hana geubayeue cit lom. Ya, kan? Rata teumpat, asai na lôn teumpat dakwah, meunyoe na bak dayah atawa bak balè, tatanyong, iban inoe teungku SPP aneuk miet na meununggak, oh, makon lé meununggak, meunanggak. Nyan keuh rata-rata, tapi bak dayah nyoe Meureumpok hana. Hana lagèe nyan, insya Allah leubeh-leubeh lom geujok. Nya, ya leubeh. Ya, hana, hana cit. Maka jih teungku meutuwah nyang bah keuyak, nyan tu. Nyang keulhèe, wa yuzawwijuhu idza adraka, peunikah aneuk bila seandainya aneuk ka hak nikah. Ka aneuk ka rayeuk peunikah peukawen. Bèk tanyoe meunoe hana peukawen aneuk teumui meucewek tu. Iba honda ubé raya. Ubé raya honda peudeh. Ba ni macam ubé noe raya ba. Nyang ba soe? Nyang ba Rizky Febian. Ilikot Mahalini. Ngon Mahalini jak wék-wék keunoe. Trok Julok, trok Lhokseumawe keudeh. Sigoe-goe rhot lé lampu, ipok lé moto. Ka meuninggai. Nyan Mahalini ka meuninggai. Nyan kalon nyan lagèe nyan. Bèk dan. Peukawen aneuk, bèk sampai lagèe ureueng gampông lôn, lôn that kriteria peukawen aneuk. Mak, ilôn keuneuk meukawen. Ka na jodoh? Ka, toh kukalon poto. Oh nyoe, pane awak? Awak Batak, mak. Bèk ka meukawen ngon awak Batak, mubulai lidah. Pajan ureuëng na bulée lidah? Bék meukawen, yo, meubulée lidah. Mita laén. Ya mita laén di aneuëk dara meutuwah nyan. Mak nyoe ka meurumpok lom. Pane ureuëng? Awak Padang, cu gohlom poto. Hai, bék ka meukawen ngon awak Padang. Harta ma keu icok. Ka beungéh keu awak Padang. Uci kiban mita, mita ureuëng Aceh. Mak lôn ka na lom pak nyoe. Oh, pane ureuëng? Agama peue? Islam, mak. Agama? Agama Islam, mak. Oh, pat tinggai? Ilok Seuntang, mak. Cu gohlom poto. Oh, ma lagak jigantong ureuëng. Tapi bék ka meukawen ngon jih. Pakon, mak? Ipakée kacamata jih. Jadi peue urusan mak ngon pakée kacamata? Hai, beuka patéh lôn bék ka meukawen ngon ureuëng pakée kacamata. Ureuëng pakée kacamata nyan hana seutia. Kon teupeu mak, nyan watée beudôh éh na, kon kah ilée mita, kacamata ilée mita. Man troh tingkat nyan tato di aneuëk miet meutan ti meukawen. Meujak teuma meu-WA teuk meunyoe droen jameun peugah-peugah surat sagai jinoe hana lé surat ka video call. Jameun surat di droen ka, maka jih ureuëng jameun tulésan cukup lagak-lagak. Tiradong tuléh, tegak beusambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Dek Ti di Lhok Seuntang. Nah, tuléh. Nyan lagak tulésan ureuëng jameun. Kon tulésan awak jinoe jak kuliah sampai S3, tulésan seb brok. Doktor, pat nyang ka lagak tulésan. Tapi ureuëng awai nyan, nyoe kirém surat, lagak-lagak that tulésan. Angén malam peutroh saleuem. Peungeuh buleuen malam jula. Ulôn rindu sidroe ureuëng. That meukareueng dalam dada. Tertanda Boy. Nama asli Ramuli. Ramuli. Tapi hana masalah nan asli. Boy Ramuli. Ka cocok. Tapi jinoe hana mi, jinoe WA. WA ngon bahasa singkat mi, tu hana teupeu lôn teupeu mantong muda apa. WA ngon bahasa singkat na? ASS. Ipikir nyoe peue ASS nyan. Rupa jih assalamualaikum. Ijaweueb lé cowok. WSS. Waalaikumsalam. Itanyong ngon bahasa singkat, LGPAEN, lagi pain. Ijaweueb, LGMKN, lagi makan. Itanyong lom, MKNAP, makan apa? Ijaweueb, BTRG, boh trueng. Nyan keuh ngon bahasa-bahasa singkat nyan. Tanyong pat tinggai dek, icok girek bang. Pat gaéh dek, lam parék bang. Peue bajée kasôk dek, bajée baték bang. Anjing ikheun bajée baték, bajée baték bang. Eh, padum ureuëng tanyong ci kheun pliek tiga. Pelik enggo. Pliek, pelik enggo. Anjing lôn kheun pliek, pelik, pelik. Padahai na le dua aneuk Aceh, aneuk muda Aceh, aneuk dara Aceh lawét nyoe. Eh, ka seunang bangga deungon budaya gob. Meubaneng hana turi lé kaya. Hana turi lé baneng. Sampai ipai lhok na ipike ureuëng baneng sama ngon boneng ipike. Padahai beda antara baneng ngon boneng. Meunyoe baneng nyan makhluk sejenis kura-kura, na ulée. Icunggok, itamong, icunggok, itamong. Pajan icunggok, watée neuk jak, pajan itamong, watée na musoh. Nyan baneng. Icunggok, itamong, icunggok, itamong. Tanyong lé gob, pat beda teungku baneng ngon boneng? Meunyoe baneng, icunggok, itamong, icunggok, itamong. Meunyoe boneng, icunggok, hana itamong-tamong jih. Tapi kan le ureuëng nyan kalon, nyoe lakée meu'ah, meunyoe neutanyong bak-bak aneuk miet beutôi kan? Hai nyak, na katuri jeungki kah? Jeungki jih tanyong. Nyan le aneuk miet hana turi. Meuyah aneuk miet ladôm hana turi jeungki meunyoe kaya kota. Jeungki na turi, linggéh na turi. Pakon? Karena hantom tapeugét dakwah jeungki. Maka hana turi. Pakon u geupeugét dakwah Maulid Nabi sabe-sabe? Ya bunoe na Abon geubi ceuramah geutanyoe, geubi iéleumé keupada geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe bunoe beungoh pih murau meusalop-salop. Meunyoe malam nyoe kon ceuramah, nyoe kon dakwah malam nyoe. Malam nyoe pane na ilong geuyue jak geupeugah haba siat. Iéleumé cit ka bunoe dum meutabu iéleumé bunoe. Malam nyoe lôn peugah doh ilong. Kon lôn peugah bahwa nyan tanggong jaweueb geutanyoe mi lhée boh. Ayyuhassina ismahu idza walada, wa yu'allimuhul kitaba idza aqala, wa yuzawwijuhu idza adraka. Sebagai penutup, na sidroe ayah geuba aneuk geuh. Ho geujak? Geujak bak Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Troh ikeue Saidina Umar, geukheun lé ayah nyoe bak Saidina Umar, "Wahai Amirul Mukminin, neubi naseuhat keu aneuk lôn. Aneuk lôn nyoe cukôp brok akai. Aneuk lôn nyoe hai patéh keu lôn. Aneuk lôn nyoe durhaka keu lôn. Aneuk lôn nyoe peue nyang lôn yue hai tem peubuet. Neubi naseuhat sigoe Saidina Umar, neubi naseuhat sigoe." Beungéh Saidina Umar geutanyong bak aneuk miet nyan, "Hai nyak, na kateupeue lé gata bila seandai jih durhaka kepada ureuëng chik akan tamong nuraka?" "Lôn teupeue." "Kateupeue lé gata bila seandainya di gata hana berbuat baik kepada ureuëng chik, gata termasuk aneuk durhaka?" "Lôn teupeue." "Meunyoe seandai jih kateupeue, pakon droe keuh hana berbuat baik keu ureuëng chik, keu ayah, ha? Pakon han kapatéh haba ayah? Pakon?" Ijaweueb lé aneuk nyan, cukôp carông aneuk nyan. Aléh payah beuet. "Wahai Amirul Mukminin, meunyoe seandai jih sidroe aneuk na wajéb berbakti kepada ayah, meunyoe seandai jih sidroe aneuk na wajéb untuk berbuat baik kepada ayah, pertanyaan lôn, wahai Amirul Mukminin, peue kheueh sidroe ayah na wajéb berbuat baik kepada aneuk?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Wajéb." "Peue treuk mantong kewajiban nyang peureulée geupeulaku kepada aneuk?" Peugah lé Umar bin Khattab, "Sidroe ayah wajéb bi keu aneuk, peurtama, boh nan beulagak. Nyang keudua, peurunoe iéleumé agama. Nyang keulhée, mita ma keu aneuk, ma nyang salehah." Jaweueb lé aneuk nyan, "Wahai Amirul Mukminin, ban lhée boh nyan hana geubi meusaboh pih lé ayah lôn." Beungéh Saidina Umar geukheun bak ayah nyoe, "Oh, rupa jih aneuk droeneuh batat, kon gara-gara jih batat. Droeneuh nyang beureumasalah. Pakon? Hana neubi hak keu aneuk droeneuh. Maka mi meutuwah nyang mubahgia, nyoe dayah ka na lam gampông, dayah nyoe lagak that-that, maka di sampéng ka lheueh neubi dukungan, baik beusifat moral, bantuan, dana, dan seterusnya, maka neulanjutkan atra-atra ka lheueh neubi nyan. Pakon? Tanyoe singoh maté akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang tinggai nyang keuh nyoe harta-harta nyang tawakafkan sehingga mengalir sabe-sabe. Tujoh boh amalan. Bila droeneuh maté mi, teungku meutuwah nyang mubahgia, amalan nyoe akan mengalir pahala sabe. Toh, neupeugét masjid, neupeugét balée lagée nyoe rupa. Toh lom, neuwakaf Quran, neuwakaf kitab, ibaca lé santri nyoe. Toh lom, neukueh mon, droeneuh hai, kadang-kadang inoe hana ié, neukueh mon boh saboh-saboh sapo. Bék le that pih hana pat duek. Kueh mon boh blah reudeh. Peugét WC-WC, mengalir pahala kepada droeneuh sabe-sabe. Neupula bak kayée inoe mi. Ha, pula bak kayée, beulagak bak kayée. Bila bak kayée nyan na boh, ipajoh boh lé binatang, ipajoh boh lé ureuëng, pahala seudeukah kepada ureuëng nyang pula bak kayée nyan. Oh, hana boh bak kayée raya that-that, jeuet meurului gob, watée seu-uem uroe ujeuen, jeuet meurului inan, pahala mengalir kepada droeneuh. Na aneuk nyang saleh, mengalir pahala kepada droeneuh. Teunang droeneuh mi meunyoe na aneuk nyang saleh. Meunyoe taharab doa bak gob, memang taharab doa bak gob, kiban taharab.